Уе зӕр хорз ӕмӕ боны дӕргъы цы арфӕтӕ азылд, уыдонӕй хайджын уыд. Абон у зӕрдӕвӕрӕны мӕй ӕртындӕсӕм боны ӕмӕ дзы бӕрӕг дардтой цалдӕр бӕрӕгбоны. Зӕгъӕм, ӕртындӕсӕм майы ӕцӕг 1783 азы Хъырыммӕ баленк кодтой Азовы флотилийы 11 денджызон науы. Уӕд Севастополӕн йӕ кой дӕр нӕма уыд. Фӕстӕдӕр сӕм бафтыдысты Днепровскы флотилийы 17 науы, 2 азы фӕстӕ та паддзах Екатеринӕ Дыккаджы уынаффӕмӕ гӕсгӕ фидаргонд ӕрцыд флоты кусджыты бӕрц. 13 500 адӕймаджы сӕ къухы уыд 60 алыхуызон денджызон науы. Ныртӕккӕ Сау денджызон флоты бӕрны ис 300 науы, уыдонӕй фӕндзай сты ӕфсӕддон. Службӕ та дзы кӕны 25 000 ӕфсӕддоны. 1995 азы та ӕртындӕсӕм майы фыццаг хатт эфиры рацыд информацион рауагъд «Вести». Рацарӕзты рӕстӕг уый уыд ног ӕмӕ сыгъдӕг комулӕфтау. Цыбыр рӕстӕгмӕ йӕ бауарзтой телевизормӕ кӕсджытӕ канд уӕрӕсейӕгтӕ нӕ, фӕлӕ ма йӕм ӕнхъӕлмӕ кастысты фӕсарӕнты дӕр. Айда, уӕддӕр та дӕ ивгъуыд ӕнусмӕ раздӕхдзынӕн 1836 азы 13 майы Уӕрӕсейы бавнӕлдтой фыццаг ӕфсӕнвӕндаг аразынмӕ. Йӕ райдиан уыд Царское село, зӕгъгӕ, уым, йӕ кӕрон та Павловскы. Фӕндаг сарӕзтой дыууӕ азмӕ ӕмӕ иу ранӕй иннӕ ранмӕ поезд цыди 42 минутмӕ. Гъер 75 азы размӕ та ацы бон Английы фыццаг хатт уыдис Формула-1, зӕгъгӕ, чемпионат. Ируй зыдтай, Ладо? Рӕстӕг дугъон бӕхыл бады, айдӕуи дӕ рох ма уӕд ӕмӕ нӕ равдыст кой дӕр бакӕнӕм, науӕд ивгъуыды цаутӕ мысгӕйӕ абоны хабӕрттӕ сӕ фӕстӕ аззайдзысты. Уӕдӕ райдайӕм йӕ рӕстӕгыл. Ивгъуыд къуыри Цӕгат Ирыстоны хъӕутӕ фесты ӕрдзон фыдбылызы амӕттаг. Тыхджын дымгӕ, къӕвда ӕмӕ их ныссӕстой хъӕууон хӕдзарады быдыртӕ. Адӕмы цӕхӕрадӕттӕ систой хӕдзары сӕртӕ, афӕлдӕхтой телыхъӕдтӕ ӕмӕ бӕлӕстӕ. Дзӕуджыхъӕуы бӕлас афӕлдӕхт машинӕйыл. Цы дыууӕ адӕймаджы дзы уыд, уыдонӕй иу уӕззау цӕфтимӕ бахауд рынчындонмӕ. Ӕрдз йе гӕрон тых ӕруагъта Къостайыхъӕу ӕмӕ Фарны хъӕуыл дӕр. Фыццаджы афӕлдӕхта ирон литературон ӕвзаджы бындурӕвӕрӕг Хетӕгкаты Къостайы цыртдзӕвӕн. Фарныхъӕуы та культурӕйы артдзӕст раздӕр уарынтӕй ӕфхӕрд баййӕфта ӕхсӕвы тӕл зынгсирвӕзт. Ницуал дзы баззад, цы уавӕры сты ныртӕккӕ адӕм, куыд иуварс кӕнынц ӕрдзон фыдбылызы фӕстиуджытӕ. Стӕй куыд тох кодтой хъӕуы цӕрджытӕ ӕрдзон фыдбылызы фӕстиуджытимӕ, уый та сӕхицӕй базондзыстӕм. Йӕ рӕстӕгыл ныхас кӕнӕм Фарныхъӕуы администрацийы сӕргълӕууӕг Галуаты Зауырбег ӕмӕ Къостайыхъӕуы администрацийы сӕргълӕууӕг Дзапарты Арсенимӕ ӕмӕ сӕм Лада ахизӕм. Фӕхӕстӕгдӕр сӕм кӕнӕм нӕхи. Уе зӕр хорз? Уый зӕр хорз. Хорз, хорз изӕртӕ кӕнӕд. Бузныг, мӕ куыд фӕзӕнц ӕнӕфыдбылыз ут фыццаджыдӕр. Стыр бузныг. Сымах уӕхи цӕттӕ кодтат бӕрӕгбонмӕ, фарӕстӕм маймӕ, ӕмӕ куыд рауади, афтӕ ӕнӕнхъӕлӕджы нӕ уарынтӕ райдыдтой. Мах уе зӕртӕ хорз се ппӕт фыццаг, стӕй мӕ фӕнды ӕнӕхъӕн Ирыстонӕн нӕ, фӕлӕ ӕнӕхъӕн Уӕрӕсейӕн раарфӕ кӕнын. 80 азы юбилей нӕ Стыр Фыдыбӕстӕйы хӕстыл рацыди, ӕмӕ уый мах хъӕуӕн нӕ, фӕлӕ Ирыстоны хъӕутӕн се ппӕтӕн дӕр у тынг стыр бӕрӕгбон, уымӕн ӕмӕ йын тынг карз аргъ бафыстам. Алы дыккаг лӕг дӕр хӕсты быдырӕй нал сыздӕхт. Мах хъӕуӕй дзы 405 лӕппуйы ацыди, ӕмӕ 235 лӕппуйы сӕ хъӕутӕм, сӕ хӕдзӕрттӕм нал ӕрбацыдысты. Ӕмӕ мах алы аз дӕр сын сӕ номыл фӕкӕнӕм мысӕн бон дӕр. Ӕмӕ мысӕн бон куыд кӕнӕм, уыимӕ та нӕ уӕлахизы бон та цы фӕкӕнӕм? Ӕртӕккӕ Европӕ нӕ паддзахы рон дӕр бабырыдис ӕмӕ, дам, кӕнут, уый мысӕн бон уыйас адӕммӕ куы фӕцагъди. Ӕмӕ сын нӕ паддзах дӕр Владимир Путин раст загъта, ӕмӕ нӕ бӕрӕгбон та, нӕ победа цы фӕкӕнӕм. Ӕмӕ мах дӕр ӕй афтӕ фӕкӕнӕм, алы аз дӕс сахатыл райсомӕй ӕрӕмбырд вӕййӕм скъолайы цур, сельсовет цур, ма цы уӕм бессмертный полк кӕй хонцуй. Зауыр, бахатыр кӕ, фарӕстӕм майы бӕрӕгбон тыххӕй гыццыл фӕстӕдӕр мӕнӕ нӕ пълан куыд амоны, афтӕ аныхас кӕндзыстӕм. Ныр та уал адзурӕм, цы фыдбылыз ӕрцыдис, уый фӕстиуджытӕ куыд сӕ куыд семӕ тох кӕнут, цы рцыдис ӕмӕ куыд зонын, афтӕмӕй мӕнӕ культурӕйы артдзӕст кӕй хонынц, уый арты уацары бахаудис. О, раст зӕгъут, уый уыди афтӕ, иу хатт мӕ, зӕгъӕм, бӕрӕгбонмӕ цӕттӕ кодтам, ӕмӕ алчидӕр ацыди ӕстӕм мӕйы. Куыд фӕзӕгъынц, полевая кухня дӕр нӕм вӕййы, каша дӕр скӕнынц, алцы дӕр, стӕй. Чи нал ссыд, уыдоны ном дӕр ӕрхъуыдыгӕнӕн ӕмӕ ӕрӕмбырд вӕййӕм ӕнӕхъӕн хъӕуӕй, палаткӕтӕ сӕвӕрӕм ӕмӕ митингӕй куы ӕрбацӕуӕм, уӕд та сын концерты хуызы, песни военных лет ӕмӕ фӕбадӕм, сӕ ном сын фӕхъуыды кӕнӕм ӕмӕ уыдон цӕттӕ кӕнынмӕ фӕсивӕд, чи кусарт кӕнынмӕ ацыд, бон раздӕр чи продукттӕ ӕлхӕнынмӕ, алчидӕр ахӕлиуимӕ. Афтӕ уыди, ӕмӕ мӕхӕдӕг дӕр сихор Дзӕуджыхъӕуӕй ӕрцӕйцыдтӕн, цыдӕртӕ ӕлхӕнынмӕ уыдыстӕм. Мӕ девяти километрмӕ Беслӕныхъӕуы ӕрдыгӕй куы рхӕццӕ дӕн, уӕд ех, мӕнӕ ӕз ӕрмӕл дыууиссӕдз азӕй гыццыл фылдӕр цӕуы, мӕ ӕз мӕ райгуырӕн бонӕй абоны бонмӕ ахӕм ихмӕ дымгӕ никуыма федтон. Меом девяти километры хид ис, федеральный трассӕйы хид. Меом баурӕдтам, мӕ цы машинӕ уыдыстӕм, уый аирвӕзт. Фӕлӕ их уыди мӕнӕ карчы айк цӕййас у, о, мӕнӕ именно карчы айчы йас уыди. Фарныхъӕумӕ ныдздзырдтон, мӕ уым дӕр адӕм иууылдӕр кӕугӕ дзырдтой, бабыдыстӕм, дон дӕр раивылди, стӕй та уӕд ихӕй хоста, бӕлӕстӕ тынг бирӕ рӕтты сфӕлдӕхта. Сельсовет цур дӕр, клубы цур дӕр, фӕндаджы был мӕнӕ Къостайы хъӕумӕ фӕзилӕн дӕр мӕнӕ Арсен Джоны уым дӕр бӕлас сфӕлдӕхта. Бирӕ рӕтты ма фӕндаг кӕм хъугъдардта, уыдон рӕвдз ссыгъдӕг кодтам нӕхӕдӕг нӕхи тыхтӕй. Фӕлӕ ӕхсӕвы клубӕн та хабар мӕнмӕ гӕсгӕ нырмайыл цӕуы экспертизӕ, слестыл кӕнынц отдел дознания и пожарниктӕм ахӕм Нырма гӕсгӕ нӕм ис клуб кӕм сыгъдис, уыцы видеокадртӕ ӕртӕккӕ чи зоны, ма сӕвдисгӕ дӕр ракӕндзысты. Фарныхъӕуы клуб кӕй судзы, уый фӕдыл. Уымӕ, о, йе рвӕртӕ куыд уынут, уым зал судзы. Ме ром зал мӕнӕ рудзынг кӕм судзы, залы рудзынг. Йе ром шифертӕ сӕ систа уӕлӕмӕ. Ме проводка, ола, ом цӕуы кӕронӕй йӕ дысӕрмӕ цӕуы, крышӕйы сӕрмӕ проводка. Мӕ мӕнмӕ гӕсгӕ, ну, ӕз афтӕ хъуыды кӕнын, ӕз нӕ дӕн, бӕлвырд дзуапп ын мӕ бон раттын у, фӕлӕ телтӕ ныххуылыдз сты, ӕвӕццӕгӕн. Мӕ изӕры-иу Арсен цафон уыд уарӕн ӕхсӕзӕй иу авдмӕ тынг, мӕ ӕвӕццӕгӕн тынг ныххуылыдз сты, мӕнӕ короткий замечание фӕхонынц. Ӕмӕ ӕхсӕв судзын, ӕвӕццӕгӕн, сабыргай райдыдта, фӕлӕ Омосы клубы цур и ахуыргӕнӕгӕн хӕдзар, дом учителя хины, ӕмӕ мӕ уырдыгӕй Гӕгӕрцаты чындз та йӕ ахуыргӕнӕгӕй кусы, ӕрбадзырдта, ӕхсӕвы цыппар гыццыл хъуагыл, мӕ, дам, нӕ клуб судзы, ахӕм ӕвзӕр хабармӕ сыстадтӕн мӕ цас иу 10 минутмӕ. Афтӕмӕй та нӕ республикӕйы цалцӕггонд ног клубтӕ иу, стӕй тынг аив конд уыдис. Тынг рӕсугъд клуб конд уыдис, мӕнмӕ гӕсгӕ ӕз ахӕм хъӕу нӕ Ирыстоны кӕм нӕ уыдтӕн, уый, ӕмӕ именно ацы зӕронд клуб куы арӕзтой 2010 азы, 18 азы проекттӕ сметный документаци куы цӕттӕ кодтой, уӕд иууылдӕр дзырдтой, ну, абон ног мӕнӕ ӕрыгон фӕсивӕд чи сты, проектировщиктӕ, уыдон, фехалӕм ӕмӕ, дам, дзы гыццыл клубтӕ, модульный клубтӕ, ни проект махӕм скӕнӕм. Мӕ ӕз дӕр, нӕ хъӕуы хистӕртӕ дӕр ахӕм уынаффӕмӕ ӕрцыдыстӕм, мӕ хицауадмӕ баулӕфыдыстӕм, цы йӕ афтӕ нӕ уадзут, куыд уыд, афтӕ. Ӕмӕ у тынг рӕсугъд проект. У советон проектмӕ гӕсгӕ, стӕй тынг стыр клуб у хъӕуӕн. Абоны бон хъӕуы клубты, Ирыстоны хъӕуты, мӕнмӕ гӕсгӕ, куыд клуб, афтӕ ӕмӕ стыр дӕр нӕй. О, стӕй стыр уыди. Рӕсугъд ӕмӕ стыр. Арсенӕн дӕр ныхасы бар раттӕм. Уыд ды дӕр ӕй фехъуыстаис, нӕ Херосы хабар уыд. Ихы тыххӕй дӕр куыннӕ зонын, Къостайы хъӕуыл дӕр уӕддӕр ӕрцыдис уыцы цавӕрдӕр фӕстиуджытӕ ӕрцыдысты сымахӕн дӕр. Хъуы-ма цы гыццыл бӕлвырддӕр радзур. Цавӕрдӕр зӕгъой, ӕвӕццӕгӕн ма кӕд сымахӕн о клуб, уӕд сымах басыгъд, уӕд сымахӕн та ирон литературӕйы бындурӕвӕрӕг Къостайы цыртдзӕвӕнмӕ гӕсгӕ уымӕй ахсджиагдӕр тӕккӕ. Тыхдымгӕ нӕм уыдис, их нӕм уыди, махмӕ дӕр тынг их рауардис, ахӕм ӕз дӕр никуы хъуыды кӕнын. Мӕн Къостайы памятник нын сфӕлдӕхта. Насыр, тӕккӕ видео кӕй фендзыстӕм, уый Къостайы хъӕуы ист у, ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ нӕ режиссертӕ хорзӕхӕй. Дӕнӕй дзур дӕхӕдӕг ды. Ай ис нӕ водокачкӕ кӕм ис, уыцырдыгӕй Фарныхъӕуӕй нӕм дон ӕртыдта. Мӕн нӕ быдыртӕм дӕр ардыгӕй бакалдис. Хӕдзӕрттӕм дӕр, цӕхӕрадӕттӕм дӕр гыццыл бахъыгдардта, фӕлӕ бынтон Фылдӕр быдыртӕ бахъыгдардта ӕви адӕмӕн сӕ цӕхӕрадӕттӕ? Мӕн раст цыма зымӕгон кадртӕ уынӕм. Цӕхӕрадӕттӕ, цӕхӕрадӕттӕ бахъыгдардта тынгдӕр. Уый тыххӕй мӕ адӕм цы ныссагътой, се ппӕт дӕр зӕххимӕ сын сӕмраст кодта. Сӕ фӕллой фесӕфт. Ӕмӕ сӕ фӕстиуджытӕ та куыд иуварс кодтат, куыд цы хабар цыди, дарддӕр та цы куыстат, цӕмӕй Ӕвӕццӕгӕн ӕм ӕрцӕудзӕн къамис, сбӕрӕг Къамис нӕм райсом ӕрцӕудзӕнис, сбӕрӕг кӕндзысты Къостайы памятникмӕ культурон бынӕтты хъахъхъӕнӕгӕй. Минӕвӕрттӕ. Минӕвӕрттӕ ӕмӕ райсом уже бӕрӕг уыдзӕнис, куыд кӕндзысты. Ер адӕмы фӕллӕйттӕ та чи банымайдзӕн ӕви банымадтой сӕ ӕнӕнхъӕлӕджы цауты министрад уӕм фӕкастис? Ома МЧС кӕй хонӕм? Махмӕ МЧС нӕ бынтон афтӕ нӕ бахъуыдис, фӕлӕ уыцы изӕрдӕм сразу дӕ виппай дӕр ӕрцыдысты районы хицау дӕр, министр дӕр, Тамайты Майрӕм, цӕрӕнбон бирӕ уӕд. Немӕ быдырты фӕзылдысты, фӕагуырдтам, кӕм ӕрбахъардта, кӕм ӕрбатыдта ӕмӕ Ир цы зиан ӕрхастой, уыдон уын паддзахад исты хуызы фӕстӕмӕ раздӕхдзӕн адӕмӕн, ома кӕнӕ та сын сӕ хӕдзары сӕртӕ баивынӕн баххуыс кӕндзысты, кӕннод та цӕхӕрадоны куыстытӕ сног кӕнынӕн. Зауыр, сымахмӕ куыд у? Ну, зӕгъдзынӕн, Арсен, куыд фӕзӕгъынц, ветеран дӕр ацы куысты. Арсен нырма ӕрыгон лӕппу раджы райдыдта, фӕлӕ йӕ цӕрӕнбон бирӕ тынг дзӕбӕх архайы, йӕ хъӕубӕсты сыгъдӕг у, рухс дзы у. Фӕлӕ йӕ, ӕвӕццӕгӕн, Арсен фыццаг хатт сӕмбӕлдтӕ дӕр нырма ахӕм хабаримӕ. Фӕлӕ ӕз ӕй зӕгъдзынӕн афтӕ, хӕдзӕртты хъуамӕ уой страховатгонд. Мӕ машинӕ куыд страховат кӕнӕм, хӕдзар дӕр хъуамӕ афтӕ уа, цӕхӕрадон дӕр ма уӕд сын исты бафыстаиккой. Фӕлӕ уӕддӕр махӕн мӕнӕ куы сыгъди нӕ клуб, уӕд, дам, зӕгъын, иу 10 минутмӕ мӕхӕдӕг ӕрбацыдтӕн, иу фӕстӕ гыццыл фӕстӕдӕр цыбыр рӕстӕгмӕ нӕ районы хицауад дӕр мӕ цуры уыдысты мӕ цалынмӕ зынг хъусын кодтам, уӕдмӕ ницӕуыл дзырдтам, фӕлӕ амбӕлдыстӕм, ӕз алы бон дӕр ӕмбӕлӕм, ныхас кӕнӕм. Мах ӕм хъуыдымӕ рцыдыстӕм, нырма уал рауайдзӕн нын нӕ, куыд ӕй зонут, ныртӕккӕ ну, тынг зын у бюджеты алкӕмӕн дӕр ну, фӕстаг цалдӕр азы цы республикӕйы, цы районты гӕзӕмӕ ӕхцайы фӕрӕзтӕй. Ӕмӕ хотя бы ӕппынкъуым ницы шиферӕй сын куы баххуыс кӕниккам, ермӕнмӕ 21 хӕдзарӕй гыццыл фылдӕр ныппырх кодта сӕ шифертӕ, кӕмӕн йӕ забор, кӕмӕн йӕ шифер. Цӕрӕг хӕдзар чи у, уыдон сӕ зестӕй раивтой. Фӕлӕ мӕнӕ куыд фӕзӕгъынц, мӕгуырыл дурыл ӕмӕ тул, зӕгъгӕ, йӕ чи нӕ раивта, зӕронд шифер кӕмӕн баззади, уыдонӕн сӕ ныддӕрӕн кодта. Мӕнӕ сын хотя бы по два, ссӕдз, 20 шиферы куы раттӕм, уый дӕр ӕххуысыл нымад у. Мӕ сын уыдон нӕ зӕрды искӕмӕн кӕд рауайа, нӕ къухы бафта, уӕд йе дарддӕр та нӕ галуан дӕр хъуыды кӕндзыстӕм, уымӕн ма район. Галуан уыдис фӕдзӕхст? Галуан дӕр нӕ уыдис, уыдон та нӕ зон цон сты. Ну, эрӕй куыд зон, мӕнмӕ куыд фӕзӕгъынц, оперативный управленийы хъӕуыхицау мӕнӕй ис управление культуры правоберегӕ афтӕ хуыйны. Уыдонмӕ хауы, фӕлӕ ну, не зон, вӕййынц уыдон страховатгонд, нӕ вӕййынц уый бӕлвырд нӕ зон. Жалбекир, ды куыд Фарныхъӕуы администрацийы сӕргълӕууӕг, афтӕмӕй Ирманы дӕхӕдӕг куыд загътай, фӕрӕзтӕ уыйас нӕй адӕмӕн цӕмӕй баххуыс кӕнӕм, зӕгъгӕ, фӕлӕ дӕуӕн дӕ бон нӕу, зӕгъӕм, нӕ республикӕмӕ бацӕуын исты, ома бафӕрсын, базонын, куыд ис баххуыс кӕнын. Кӕд бахъӕуа, уӕд ма дарддӕр дӕр ацӕуын. Куы бахъӕуа, мӕнӕ райсом ма сихормӕты сбӕрӕг уыдзӕн. Ӕмӕ ӕз мӕ цӕрджытӕй сусӕг дӕр нӕ кӕнын, комкоммӕ связь бастдзинад нӕ республикӕйы хицауимӕ ис, не хсӕн ничи, куы бахъӕуа, уӕд ӕм бадзурдзынӕн. Телефонӕй баныхас кӕндзынӕн ӕмӕ сымбӕлдыл мӕ сымбӕлдыстӕм, дзы ракурдзынӕн. Мӕхицӕн дзы ницы курын адӕмы бакъухдӕрдта ӕмӕ дзы ракурдзынӕн, цӕмӕй адӕмӕн баххуыс кӕна, уый. Стӕй дыууӕ хатты йӕм уыдтӕн, иу хатт мӕ нӕ загъта, цӕмӕй йӕм балӕудтыстӕм. Ермӕ тӕригъӕд нӕ хъӕуы, ӕмӕ йын баххуыс кодта. Арсен, сымахӕн та цал хӕдзары баййӕфтой уӕлдай тынгдӕр ӕфхӕрд? Мӕнӕ хӕдзары сӕрд, зӕгъӕм, хаст кӕмӕн ӕрцыд ахӕм бынтон кӕнӕ бӕлас кӕуылдӕр рафӕлдӕхт? Бынтон ахӕм хабӕрттӕ нӕм не рцыди, фӕлӕ ис дзы иу 15 хӕдзары бӕрц. Кӕм иу шифер систа, кӕм дыууӕ ӕмӕ ӕрхъардта сын мидӕгӕй. Шифертӕ кӕмӕн и, уыдонӕн дӕр. Кӕмӕндӕр ӕй хӕрдмӕ систа, ӕмӕ йӕ бынты бакалди дон. Афтӕмӕй сӕ къултеттӕ фесӕфтысты. Гермӕ куыд зонӕм, афтӕмӕй заводской, стӕй ма куыд фехъуыстам, афтӕмӕй Беслӕны дӕр тынг ӕрцыдис ацы фӕстиуджытӕ тынг бӕрӕг дардтой ӕмӕ уыдонмӕ та уыдон дӕр тынг хъыгдард баййӕфтой. Ну, адӕмӕн сӕ шифер, шифер ӕртӕккӕ алчидӕр йӕхи мастер хоны, ӕмӕ шифер куыд ӕмбӕлы, афтӕ куы нӕ скӕнай, уӕддӕр ӕнӕуи уарынӕй дӕр хъары. Мӕ раст зӕгъӕцӕй дӕр, кӕмӕн иу шифер мӕ дзол куы рхъара, уӕддӕр уже ныртӕккӕ зонут, алцыдӕр зынаргъ у, гыццыл къуыммӕ базилын дӕр хца хъӕуы. Ма кӕд культурӕйы артдзӕсты арт ссыгъдис, уӕд хӕдзар гӕнӕн ис, уыдон дӕр, чи зоны, мӕ тӕссаг сты ахӕм зынгсирвӕзтытӕй. Стӕй мӕнӕ федтам Беслӕны телыхъӕдтӕ дӕр ма куы афӕлдӕхта. Ома, ӕвӕццӕгӕн, тынгдӕр уыдис рахизфарсырдыгӕй уыцы уӕззау уавӕр, фӕлӕ Къостайыхъӕу. Хӕстӕг у, фӕрсӕй-фӕрстӕм. О, ныртӕккӕ цури Къостайы. Дыууӕ районы, фӕлӕ фӕрсӕй сыхӕгтӕ. Махӕн Къостайы хъӕу хорз сыхӕгтӕ сты. Мӕнӕн тынг хъыг уыди Къостайы ӕмдзӕвгӕтӕ ӕз тынг бирӕ уарзын. Ирон ӕвзаджы урочы уый Къостайы куы цыдыстӕм, уӕд-иу уыдон сӕ ахуыр дӕр хорз кодтон. Къоста махӕн у ирон адӕмӕн нӕ тырыса, нӕ разӕй чи цӕуы, уый. Ӕмӕ кӕд хъӕуы Арсен, уӕд мах дӕр уыцы цыртдзӕвӕн куы вӕрат, уӕд Фарныхъӕуы ис, махмӕ ис цыртытӕ цы завод кӕны, ахӕм дӕр. Цы Фарныхъӕу, цы Дзӕуджыхъӕу, Фарныхъӕуы Кокуатӕ кусынц, Дзӕуджыхъӕуы Базратӕ. Ӕмӕ куы баулӕфӕм, уӕд уыдон нын нӕ зӕгъдзысты, уымӕн ма иу хатт ма зӕгъын, Ирыстоны Къоста у махӕн нӕ хӕзна, нӕ ирон ӕвзаг, ой, чи рхъуыды кодта, кӕй ӕвзагыл абон дзурӕм, ой, ӕмӕ уыцы лӕгӕн хъуамӕ йӕ памятник дӕр, стӕй йӕ ном дӕр уа се ппӕты уӕллоз ӕвӕрд. Заурбекир, мӕнӕ ахӕм афтӕ зӕгъӕн ис, ӕмӕ фыдракӕндтӕ куы рцӕуы, стӕй фылдӕр зӕгъӕм, уый ма ӕрдзон фӕзындтӕ сты ацы хъуыддӕгтӕ, уӕд дӕумӕ гӕсгӕ куыд ис бахъахъхъӕнӕн адӕмы сӕхи ахӕм хъуыддӕгты? Исты хуызы ис саразӕн, цӕмӕй адӕймаг мӕнӕ райдыдта уарын, зӕгъгӕ, ӕмбарӕ тӕккӕ йӕ хуызӕн цы хъӕуы фыццаджыдӕр кӕнын дӕумӕ гӕсгӕ? Мӕнмӕ гӕсгӕ се ппӕт фыццаг цы хъӕуы кӕнын, уый мӕнӕ сывӕллӕттӕ кӕмӕй уыдӕттӕ хъуамӕ сӕ сывӕллӕтты комнӕтты уӕттӕм бакӕной, сӕ рудзгуытӕ фидар сӕхгӕной, сӕ дуӕрттӕ. Цалынмӕ уародмӕ мидӕгӕй фӕбадой, кӕд гӕнӕн и рубильниктӕ сӕм и, уӕд электрон тых ахуыссынгӕнӕн хъӕуы. Ой, ой тыххӕй ссыгъди, нӕ зон, сыгъдтӕ ой тыххӕй ссыгъынц, уымӕн ма уарын, тынг уарын, дымгӕимӕ куы змӕнты ма электрон щитовойтӕ кӕй хонынц, уырдӕм куы бахауы, уӕд ӕвӕццӕгӕн короткий замечаниимӕ уымӕй ссудзы. Уыдон се ппӕт фыццаг уымӕй хъӕуы. Стӕй уӕд мӕнӕ дон дӕр цӕмӕ раивылд, адонмӕ Къостайы хъӕумӕ цӕмӕ ныххӕццӕ и. Раздӕр Фарныхъӕу уыдысты Къардон дӕуӕлейы хъӕуы ӕмӕ прагонтӕ уыди. Первый, второй, третий, авд, аст прагон уӕнгты дзы уыди. Мом уыди къалотты ӕвӕрд. Мӕнӕ советон бӕстӕ хӕлын куы райдыдта, уӕд 90-ты, дыууӕ мин азты, ӕмӕ сӕ адӕм давын райдыдтой, ӕмӕ дзы къӕйттӕ сӕхицӕн поглощающие ӕмӕ тӕмӕттӕ фӕкодтой, фӕлӕ уыцы дон абоны бон уым чи рымбырд вӕййы, уый уже цы фӕуа, уый йын нал и. Маратоны махмӕ дӕр ер махӕн Фарныхъӕумӕ Къардоны хсӕн ис административный границӕ кӕй хонынц, афтӕ пригородный район у. Ӕмӕ уыди цӕрӕнбон дзыхъхъахт. Мосы дзыхъхъ мах дыууӕ азы размӕ мӕнӕ нӕ районы хицауадӕн стыр бузныг, Сосланӕн, Фрайты Мамрыкаты Хъазбегӕн баххуыс мын кодтой ме тынг ссыгъдӕг кодтам. Ер кӕй зӕххытӕ сты, уым Игорь зӕгъгӕгъайтӕй, уый дӕр нӕм фӕкаст, ме ссыгъдӕг кодтам. Фӕлӕ уӕддӕр абоны бонӕй чидӕртӕ та бакодта ӕмӕ дон дӕр уырдыгӕй раирвӕзы. Зал, стӕй ма хъуыддаг сӕ мидӕг ис, уый зоныс, бирӕ азты кусын ацы бынаты ӕмӕ йӕ хъуыды кӕнын, цалдӕр азы размӕ дӕр ма-иу ахӕм аз нӕ уыдис, ӕмӕ мын ацы мӕйты ма дзурой хицауады ӕмвӕзадыл доны былгӕрӕттӕ фидар кӕныны фарстатыл. Ныртӕккӕ та? Ныртӕккӕ дӕр ма нӕ хицауады тӕригъӕд нӕ хъӕуы, раст куы зӕгъон, уӕд Фарныхъӕуӕй мӕнӕ Беслӕныхъӕуы хидӕй куы рбахизай, уӕд галиуырдӕм куы скъызай, уӕд уым хиды цалдӕр азы. Къамистӕ-иу сарӕзтой, дон-иу сбӕрӕг кодтой. Терк схъӕбӕр кодтой. Терчы дамбӕтӕ ӕрмахмӕ дӕр афтӕ уыд. Ерман Арсенырдӕм ацыдысты, уым дӕр проекттӕ кӕнынц, уым дӕлӕмӕ дамбӕ, хъыгагӕн, советон рӕстӕг ерынмӕ куыд арӕзт ӕрцыдысты, уымӕй фӕстӕмӕ сӕм вдӕлд нал уыд. Ӕмӕ мах дӕр ууыл дзурӕм, ома фидар кӕнын сӕ нӕ хъӕуы. Хъӕуы, фӕлӕ сӕ кӕнынц. Раст тӕригъӕд куы зӕгъон, фӕлӕ сӕ кӕнынц. Райдыдтой сӕм, дӕлӕрдыгӕй дӕр сӕм базылдысты, фӕлӕ сӕм ӕппынӕдзухдӕр зилын хъӕуы. Арсен мын ӕрдӕбон Зарбег куыд загъта, афтӕмӕй нырма ӕрӕджы райдыдтай кусын ацы бынаты, нӕ? Ӕмӕ уый раст зӕгъгӕ нӕ зыдтон, ӕмӕ мӕм ахӕм фарст фӕзындис. Ӕвӕццӕгӕн, куы рбацыдтӕ ацы бынатмӕ, уӕд дӕ размӕ цавӕрдӕр хӕстӕ сӕвӕрдтай, нӕ? Фыццаджыдӕр ӕр цӕуыл райдайдзынӕн кусын, зӕгъгӕ, цӕмӕ бавналдзынӕн, мӕ дӕумӕ гӕсгӕ уыдон цы сты? Ныр куы рбацыд, уӕд не мбарыс дӕхӕдӕг хъӕуы риссаг фарстатӕ цавӕр вӕййынц? Фыццаджыдӕр мӕ фӕндис хъӕумӕ бад ныссыгъдӕг кӕнын, бронзӕ ӕппындӕр цӕмӕй мауал уа. Дарддӕр мӕ фӕндыди доны хӕтӕлтӕ баивын. Мӕ Хуыцауы фӕнды, ныфс мын бавӕрдтой ацы азмӕ ӕмӕ сӕ хъуамӕ раивой. Ӕмбарыс ӕй, нӕ, ома адӕм дыл уӕддӕр сӕ ныфс дарынц, нӕ Еросы хӕстӕ дӕхиуыл куыд ӕнкъарыс? Тынг ныфс дӕтты уый адӕймагӕн йӕхицӕн, цӕмӕй иу къацӕф иннӕйы фӕдыл кӕнай. Куы йӕ зонай, адӕм дыл баууӕндыдысты, сӕ ныфс дыл дарынц. Тынг ӕххуыс у. Ӕрдӕбон дӕ ныхас разӕй фӕдӕн фарӕстӕм мӕй кой кодтай ӕмӕ уал Арсены бафӕрсӕм фӕстӕн ды радзурдзынӕ, куыд сбӕрӕг кодтат, уый. Фыдбылыз ӕрцыдис ӕстӕм майы, ома бӕрӕгбонмӕ цӕттӕгӕнгӕйӕ. Сымах уӕддӕр сбӕрӕг кодтат уӕ бӕрӕгбон ӕви адӕм иннӕ фарстатӕм азылдысты, ома фӕстиуджытӕ иу фарс кӕнынмӕ? Сбӕрӕг кодтам, мах дӕр фӕсте никӕмӕй баззадыстӕм. Цы хуызы? Райсомӕй ӕрбамбырд сты фӕсивӕд, фснайын райдыдтой памятник. Барӕсугъд ӕй кодтой фӕстӕмӕ. Нӕ фыстытӕ нын скъуыдтӕ кодта дымгӕ, тырысатӕ ӕрӕппӕрста. Куыддӕрты сӕ сӕ бынӕтты сӕвӕрдтам ӕмӕ нӕ бӕрӕгбон сбӕрӕг кодтам. Зауыр, сымах та? Мах дӕр мын Арсен куыд афтӕ райсомӕй. Омар, дӕ бон нын эфиры размӕ уӕхи Нартимӕ куы абарстат. А, уый, уый уыдон же радзурдзынӕн. Махӕн гыццылӕй, куыд уын зӕгъон, формат аивтам, зӕгъгӕ, фарӕстӕм мӕн. Раздӕр-иу митинг скодтой ӕмӕ-иу ныххӕлиу сты. Ӕмӕ алчидӕр йӕ хӕдзары природӕмӕ дзагӕрӕттӕ цыдысты кӕдӕмдӕрты. Мӕ мӕн та фӕндыди ӕнӕхъӕн хъӕуӕй нӕ фарӕстӕм мӕй, цӕмӕй макуыдӕм цӕуӕм. Мӕ хъӕуы астӕумӕ ӕрдын иу фондз азы афтӕ вӕййы ӕмӕ цыдӕриддӕр Ирыстоны народный артист, йӕ адӕмон артистты уыдон ӕрхонӕм. Мохимӕ диссаджы артист куы ис. Нӕхимӕ дӕр о, Эльбрус се хсӕны. Уый ма уый дӕр зӕгъын хъӕуы, уыцы бон фарӕстӕм мӕй мӕм ӕрбарвыста клуб судзы, зӕгъгӕ. Мӕн раз цыма йӕ зӕрдӕйы рыст мӕхӕдӕг банкъардтон, афтӕ мӕм бахъардта. Йӕ концерт дӕр аивта. Ома, дам, хъӕуӕй куыд ацӕуон. Ӕрӕджы мӕнӕ хӕрзӕрӕджы Эльбрусӕн сольный концерт кӕй хонынц, ахӕм радтам. Мӕйдӕр ыл нӕ цӕуы, афтӕмӕй. Эльбрус иу аз азы сценӕмӕ нал рацыд. Ӕмӕ йӕм хъӕуы фӕсивӕд баулӕфыдысты ӕмӕ рацыди сценӕмӕ, йе мкусджытӕ иууылдӕр ӕрцыдысты, цыдӕриддӕр Ирыстоны адӕмон артист уыдон, ӕмӕ диссаджы концерт радта. Фарӕстӕм май та, нӕ зӕгъӕм, райсомӕй куы фесты, где-то авд сахатыл клуб хуыссынгонд фесты. Стыр бузныг мӕ фӕнды зӕгъын нӕ районы МЧС-ӕн Вадим Дзахойты сӕрыллӕууӕг, стӕй Джимиты Елбрус. Уыдонӕн, стӕй сӕ кусджытӕ иууылдӕр Дзӕуджыхъӕуӕй дӕр ма нӕм ӕрцыдысты. Пожарниктӕ мӕнӕн тынг, тынг нӕ зӕгъӕм, кӕд административный части что аирвӕзти, уый аирвӕзын кодтой, мӕ сын уый тыххӕй стыр бузныг. Стӕй хъӕуӕн йӕ архив хъуамӕ иууылдӕр басыгъдаид, ӕмӕ хъӕуы архив куы басудза, уӕд ӕй Арсен зоны, по хозяйственный чиныг хъӕуы куы нӕ уа, уӕд адӕмӕн сӕ фылдӕрӕн сӕ хӕдзӕрттӕ фӕрблӕтгонд не сты, ӕмӕ сӕ суды уылты кӕнын хъӕудзӕн уыцы хабӕрттӕ, ӕмӕ сын уый та ӕхцайы фӕрӕзтӕй тынг бирӕ лӕудзӕн. Бахатыр кӕуын, приватизаци кӕй хонцой? О, приватизаци кӕй хонцой. Ӕмӕ нын аирвӕзти част, гыццыл цыдӕртӕ дзы бахъуыгдардта, фӕлӕ дзы цӕмӕй кусӕм дарддӕр, уый нӕ архивимӕ баззади. Ну, хъыгагӕн, исты кӕмдӕр съемкӕтӕ дӕр скъӕппытӕ, кӕм бухгалтерийы гӕххӕтт, кӕм по хозяйственный гӕххӕтт. Зауырбег, мӕнӕ цы видео уынӕм ныртӕккӕ, уый кӕд ист у фарон? Уыдон сты иууылдӕр алы азӕй куыд фӕкӕнӕм, ой, ой та нӕ галуан хуыдтатӕй куыд рӕсугъд у, уый. Ой ма у архивы баззад, нӕ? О, ай та фарон алы аз дӕр ӕй афтӕ фӕкӕнӕм. Ныр та куыд скодтат уӕ бӕрӕгбон, уӕд Ныр дӕр ӕй клуб мӕнӕ уынут, клубӕй. Нӕ ныхас фӕуӕм. Ныр та уын ӕз радзурдзынӕн, куыд скодтам, ӕй. Авд сахатыл ахуыссын кодтам клуб. Мӕ цуры лӕууын мӕ иууылдӕр хъӕуӕй хистӕрӕй, кӕстӕрӕй мӕ цуры ӕрбырдыстӕм. Мӕ сӕ бафарстон, куыд уӕ фӕнды дарддӕр ӕй куыд кӕнӕм. Мӕ иууылдӕр лӕууынц, мӕ сын радзырдтон афтӕ, ӕз Нарты кадджыты чиныг бирӕ уарзын. Мӕ ирон адӕмы Хуыцау куы сӕфта, уӕд нӕ фыдӕлтӕ ахӕм домбай уыдысты, ӕмӕ, дам, нӕ кӕд Хуыцау сафы, уӕд лӕджы хуызӕнӕй фесӕфӕм. Ӕмӕ нӕртон симд скодтой, стыр нӕртон симд. Ӕмӕ афтӕмӕй сӕ фесӕф, сӕ фесӕфта. Ӕмӕ сӕ нӕ хъӕубӕсты афтӕ, кӕд нӕ Хуыцау сафы, уӕд мах дӕр хъазты мӕ куывдимӕ нӕ фесӕфӕм, кӕд нӕ сафы, уӕд ма. Аргӕвстам, куыд ӕмбӕлы ирон ӕгъдаумӕ гӕсгӕ, кусарт, нӕ хистӕртӕ хатыр ракуырдтой Хуыцауӕй, кӕд истӕмӕй фӕрӕдыдыстӕм, дын бахатыр кӕнӕм. Нӕ фарӕстӕм мӕй уӕдӕ куыд ныууагътаиккам мах хъӕуы ис иу хатт ма зӕгъын, 235 лӕппуйы хӕсты быдырӕй нал ӕрбацыди, ӕмӕ уыдоны бинонтӕ абоны бон дӕр нырма сӕ хъӕбатыртӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсынц, стӕй мӕнӕ хӕст урсӕгтӕ раст загътой, война не закончена до тех пор, пока последний воин не захоронен йӕ хӕдзары, йӕ цӕрӕнбынаты. Мӕ афтӕ ӕз дӕр ахӕм внук дӕн, мӕнӕн дӕр мӕ дада хӕстмӕ ацыди, кӕнгӕ дӕр ӕй нӕ кодтой, брон ын уыди. Ӕмӕ Смоленскы хъӕбатырӕй фӕзиан и. Абоны бон мах дӕр йӕ братский могилӕйы зонӕм, фӕлӕ йӕ хӕдзарыл нӕма сымбӕлд. Махӕн ацы бӕрӕгбон тынг стыр Уӕ бӕрӕгбон. хъӕуӕй у Дауыраты Элитӕ дӕр зындгонд тӕхӕг ӕмӕ цыбыр ныхасӕй уӕ хъӕуӕн йӕ ном йӕ уӕлӕ Фарныхъӕу, Къостайыхъӕу, кадджын хъӕутӕ суд ӕмӕ уын мӕ зӕрдӕ зӕгъы, цы фыдбылыз ӕрцыдис, уымӕй стылдӕр фыдбылыз ой, уас фыдбылыз нӕ, фӕлӕ уымӕй къаддӕр дӕр куы никуал ӕрцӕуа, афтӕмӕй амондимӕ цӕрут кувгӕйӕ. Бузныг, бузныг, Лада, сымахӕн стыр бузныг. Амӕй фӕстӕмӕ мах дӕр Арсенимӕ мӕнӕ рӕсугъддзинӕдтӕ ног галуан куы гом кӕнӕм, фӕндӕгтӕ сарӕзтам, кӕмӕндӕр цыдӕр хорздзинад, ахӕм рӕсугъд сюжеттӕ исынмӕ куыд цӕуӕм, сымах куыд цӕуат, уый раарфӕ кӕнӕм. Стыр бузныг, бузныг уын. Уӕдӕ махмӕ та ӕнхъӕлмӕ кӕсы рекламӕ. Ацы аз Уӕрӕсейы уӕлдай кадджын сты Фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнджытӕ ӕмӕ Уӕлахизы 80 азы. Уӕлахизы бӕрӕгбоны кадджын мадзӕлттӕ фесты, фӕлӕ ма афӕдзы дӕргъы бирӕ зӕрдӕмӕдзӕугӕ хъуыддӕгтӕ арӕзт цӕудзӕн. Афтӕ Беслӕны дыккӕгӕм скъолайы байгом кодтой сӕрмагонд музей. Цал азы йыл куыстой ӕмӕ цӕмӕй сцымыдис кӕндзысты скъоладзауты, уымӕй та бафӕрсдзыстӕм скъолайы директор Дзабиаты Альбинӕйы, афтӕ ма йӕ афтӕ ма нӕ уазджытӕ сты ахуыргӕнджытӕ Браты Диана ӕмӕ Цхуырбаты Альма. Уый изӕр хорз. Уый изӕр кӕй нӕ ӕрбадзыстут, уый тыххӕй. Альма, ды дӕ? Ӕз дӕн. Альбина, уӕдӕ уӕм куыдӕй ӕрцыдис уыцы хъуыды саразын музей? Куыд ӕй загътат уӕхӕдӕг, 2025 аз у Стыр Уӕлахизӕн йӕ юбилейон аз. Ӕмӕ ацы аз мах бӕрӕг кӕнӕм йӕ цыппӕрыссӕдзӕм бӕрӕгбон. Ӕмӕ фарон афтӕ хъуыды кодтам, не скъолайы саразӕм Уӕлахизы музей. Фӕлӕ йӕ афтӕ ахӕццӕ кодтам, цӕмӕй бӕрӕгбон куы уа, юбилейон аз, уӕд ӕй сараздзыстӕм. Ӕмӕ мӕ кусджытӕм, мӕ кусджытӕм уыцы фарста куы рахастон, уӕд уыдон дӕр ӕргом ӕрбалӕудысты ӕмӕ загътой, ӕнӕмӕнг хъӕуы Уӕлахизы музей скъолайы саразын, фӕлӕ сараздзыстӕм юбилейӕн аз куы уа, уӕд. Ӕмӕ ацы аз куыстам цалдӕр мӕйы. Ацы аз нӕ къухы бафтыди ӕмӕ йӕ сарӕзтам ӕмӕ йӕ куы хъуыды кодтам, цавӕр экспозицитӕ дзы сараздзыстӕм, уӕд дзы мӕ йын цавӕр ном ратдзыстӕм, уӕд ын радтам ахӕм ном Не стыр уӕлахиз. Ӕмӕ дзы сарӕзтам ӕхсӕз залы. Ӕмӕ мӕнӕ чызджытӕ ӕртӕккӕ уын радзурдзысты. Цӕмӕй хицӕн кӕнынц уыцы залтӕ, уый нӕ? О. Табуафси Альма. Фыццӕгӕм залы мах сарӕзтам Хъазаны аргъуаны макет. Уый у Уӕрӕсейы хотыхы кады ӕмӕ хъӕбатырдзинады цыртдзӕвӕн. Мах ӕй сарӕзтам уымӕн, ӕмӕ фӕлтӕр, фӕлтӕрты бастдзинад цӕмӕй равдисӕм. 1812 азы Уӕрӕсе уыди Фыдыбӕстӕйы хӕст. Ӕфсӕддонтӕ ацы аргъуаны ард бахордтой, хӕдбардзинад кӕй бахъахъхъӕндзысты, уый тыххӕй. Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты дӕр ӕфсӕддонтӕ ард хордтой ацы аргъуаны. Хъусӕм дӕм. Дыккӕгӕм зал у Сырх Ӕфсады хӕсты рӕстӕджы цы тохтӕ цыди, уыдоны номыл конд. Нӕ уӕлахизӕн йӕ фадат фӕзынд ӕрмӕст сӕ алкӕйы руаджы дӕр. Уыдонӕй сӕйрагдӕртӕ сты Мӕскуыйы хӕст, Курскы хӕст, Сталинграды хӕст, кӕцы аивта нӕ истори. Ӕмӕ тынг ахъазаг ма у операци, кӕцы хуыйны Восточно-Карпатская. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, уыцы операцийы фӕмард не скъолайы ахуырдзау Недвижай Иван Макарович, кӕцы тох кодта Польшӕйы фашисттӕй сӕрибар кӕныныл. Уый фӕдыл ын радтой кады ном Советон Цӕдисы хъайтар. Мӕнӕ ма ӕрдӕбон куыд загътам, дзырдтай ма цыдӕр? Ӕрдӕбон ма куыд загътам, зӕгъгӕ, зӕрдӕмӕдзӕугӕ хъуыддӕгтӕ цӕудзӕн нырма, кӕд ӕмӕ сӕйраг мадзӕлттӕ ахицӕн сты, уӕддӕр. Иргъосы мадзӕлтты кой куы кӕнӕм, уӕд ма цӕмӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсыс ты скъолайы? Хӕстӕгдӕр рӕстӕг ма цӕудзӕн конд уыдон? Хӕстӕгдӕр рӕстӕг, ну, уый нӕ фыццаг экспозици у. Ӕмӕ афтӕ рахастам ну, уынаффӕ. Алы аз фарӕстӕм маймӕ араздзыстӕм ног экспозицитӕ. Ер нын ногӕй дӕр ӕртӕккӕ архайӕм, мӕ нын ӕхсӕз экспозици уже нын, ну, сӕ проект уже цӕттӕ у, фӕлӕ сыл уже кусын хъӕуы сабыргай райдайын. Ӕмӕ кусдзыстӕм ма алы аз, азӕй-азмӕ, цӕмӕй сывӕллӕттӕ зоной, цыдӕриддӕр уыди 1109 1945 азӕй 1945 азӕй, уый тыххӕй ма ӕртӕккӕ цы хъуыддӕгтӕ цӕуы, уый мах се ппӕт дӕр зонӕм, ӕмӕ мах... Ома истори куыд зоной, нӕ? О, цӕмӕй йӕ ӕмбарой, цӕмӕй йӕ зоной, уыцы уӕлахиз куыд бафтыди нӕ къухты нӕ къухы у. Альбина ӕмӕ гьер алы адӕймаг дӕр сты гьер мӕнӕ алы бӕрнон кусӕг дӕр ӕвӕццӕгӕн уымӕ фӕбӕллы, цӕмӕй цавӕрдӕр ногдзинад куы фӕзыны, уӕд ын сӕйрагдӕр цы хъӕуы, цӕмӕй иннӕтӕ истӕмӕй хицӕн кӕна ӕмӕ дзы цавӕрдӕр актуалондзинад уа, цӕмӕй цымыдис кӕна, уый цы у гьер мӕнӕ ацы музей кой куы кӕнӕм, уӕд цӕмӕй йӕ хицӕн кӕны иннӕтӕй? Цы дзы ис дис цымыдисагдӕрӕй? Цымыдисагдӕрӕй цы ис, уый уын зӕгъдзынӕн. Ер нӕм чызджытӕ радзурдзысты, цыппӕрӕм залы нын цы цы мадзӕлттӕ и, уый. Уый тыххӕй ӕмӕ ер алчидӕр Уӕрӕсейы ахӕм бинонтӕ нӕй, ӕмӕ хӕсты чи нӕ уыди. Ӕмӕ мах сарӕзтам ахӕм проект, ахуырдзаутӕй ӕмӕ ахуыргӕнинӕгтӕ ӕмӕ чидӕриддӕр скъолайы кусы, уыдонӕн сӕ хӕстӕджыты къамтӕ ӕмӕ документтӕ сӕмбырд кодтам. Ис ахӕм сайт. Ома сывӕллонӕй уыны, цы ахуыргӕнджытӕ йын дӕттынц урочытӕ, уыдон дӕр хӕсты, уыдоны бинонтӕ дӕр хӕсты цӕхӕры кӕй уыдысты ӕмӕ абон кӕй цӕрынц ӕмӕ фидӕн кӕй ис, ӕвӕццӕгӕн, уый нысанӕн. О, о. Дӕбо куыд загъта, афтӕмӕй радзурдзысты нӕ уый тыххӕй бӕлвырддӕр, зӕгъгӕ, чызджытӕ кӕд гӕнӕн ис, уӕд. Чи ракӕндзӕн? Альмады? О, куыд загътам, афтӕмӕй цыппӕрӕм залы кой цӕуы не ппӕты тыххӕй дӕр, уымӕн ӕмӕ Альбина Урзмаговна куыд загъта, Уӕрӕсейы нӕй ахӕм бинонтӕ, кӕм нӕй хӕстон хъайтар. Уымӕ гӕсгӕ мах дӕр не скъолайы нӕ ахуыргӕнджыты, ахуыргӕнинӕгты ӕмӕ скъолайы кусджыты хӕстӕджыты къамтӕ ӕмӕ документтӕ райстам. Память народа цы сайт и, уым куыстам сывӕллӕттимӕ дӕсӕм ӕмӕ фарӕстӕм къласы. Ӕмӕ сӕмбырд кодтам чиныг, кӕцы хуыйны «Книга памяти», зӕгъгӕ. Уый дзӕбӕх куыст у. О, уый бирӕ куыст уыди, о. Ӕмӕ чидӕриддӕр нӕм-иу ӕрбацыди, сӕ мадӕлтӕ иуылдӕр, чидӕриддӕр нӕм уазӕгӕй уыди, уыдон-иу дис кодтой. Ӕмӕ нӕм афтӕ равзӕрди, ӕмӕ нӕм ахуыр кӕны дыууӕ хъайтары сывӕллӕттӕ. Сӕ Дыууӕ хъайтарӕн сӕ фӕдонтӕ. О-о-о. Иу дзы ахуыр кӕны дӕсӕм къласы, иннӕтӕ та ахуыр кӕнынц иу ӕвдӕм къласы, дӕсӕм къласы ӕмӕ иуӕндӕсӕм къласы. О, иу дзы у Карсанты Казбек, уый у дыккаг, дыккагӕн чи райста, ахӕм стыр кады ном. Стӕй у Кочиты Константин Георгиевич, зӕгъгӕ. Уый та уыди Одессӕимӕ Севастополы тох кодта. Уымӕн йе ртӕ Ертӕ внуки. Йӕ фӕдонтӕ, йӕ хъӕбулы хъӕбултӕ. Йӕ хъӕбулы хъӕбултӕ иуылдӕр ахуыр кӕнынц махмӕ. Мӕнӕ, видимо, ӕвӕццӕгӕн, режиссертӕ бацӕттӕ кодтой ӕртӕккӕ Алиса цы ӕрмӕг бацӕттӕ кодта, уый фенынмӕ ӕмӕ кӕсын скъола ног скъола у, ну, раздӕр ног скъола, нал. Беслан зонын, уымӕ гӕсгӕ фӕдис кодтон. Уӕдӕ Алисӕйы ныхасы бар радтӕм, ӕмӕ дарддӕр ныхас кӕнстӕм уӕд сымахимӕ. Табуафси. Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты хъайтарты кадӕн Беслӕны дыккӕгӕм скъолайы байгом кодтой Уӕлахизы музей. Снысан ӕй кодтой регионты хсӕн фӕсивӕдон патриотон проект «Сила России в каждом из нас» фӕлгӕты. Проекты сӕйраг нысан у сывӕллӕттӕм Фыдыбӕстӕмӕ уарзондзинад гуырын кӕнын. Хъуамӕ зоной ӕмӕ хъуыды кӕной Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты хъайтартӕн сӕ къухты уӕлахиз куыдӕй бафтыд, уый. Рагӕй дӕр нӕ хъуыдыйы уыдис, нӕ хицауад дӕр, нӕ сӕргълӕууӕг рагӕй дӕр дзуры, цӕмӕй не скъолайы байгом кӕнӕм, нӕ сывӕллӕттӕ цӕмӕй зоной Ирыстоны хъӕбатыртӕ ӕмӕ байгом кӕнӕм уыцы музей. Уымӕ гӕсгӕ та 2002 фӕндзӕм азы кӕй бӕрӕг кӕнӕм, мӕнӕ кӕй сӕххӕст ис 80 азы, уымӕ гӕсгӕ та нӕ хъуыды цӕмӕй баххӕст кодтаиккам, уый тыххӕй ахуыргӕнджытӕ иууылдӕр иумӕ ӕрбадтыстӕм ӕмӕ алчидӕр йӕ хъуыды загъта, куыд бакӕнӕм, куыд байгом кӕндзыстӕм не скъолайы музей, уый. Ӕмӕ кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, нӕ сӕргълӕууӕг, нӕ директоры руаджы махӕн не скъолайы гомгонд ӕрцыдис музей 80 азы бонмӕ. Скъолайы сарӕзтой тематикон залтӕ. Фенӕн дзы ис Фыдыбӕсты Стыр хӕсты сӕйрагдӕр цауты тыххӕй хъусынгӕнинӕгтӕ. Зӕгъӕм, иуы дзы ис Хъазаны аргъуаны макет. Фыдыбӕсты Стыр хӕсты фӕстӕ йӕ адӕм нымадтой райгуырӕн бӕстӕйы сӕрыл чи тох кодта, уыцы хъайтарты ӕнусы кады цыртдзӕвӕныл. Если мы посмотрим на наш макет. Нӕ макетмӕ куы ркӕсӕм, уӕд аргъуаны цӕджындзтыл фендзыстӕм Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты зынгӕ маршалты ӕмӕ ӕфсадфӕтӕгты къамтӕ. Сӕйраг цӕджындзтыл Иосиф Сталин, Георгий Жуков ӕмӕ Плиты Иссӕ, рахизварсы Хетӕгкаты Георгий ӕмӕ Мамсыраты Хаджумар, галиуварсы та Александр Василевский ӕмӕ Константин Рокоссовский. Дыккаг залы фенӕн ис хӕсты рӕстӕджы Сырх Ӕфсады сӕйрагдӕр тохты тыххӕй хъусынгӕнинӕгтӕ. Мӕскуыйы бынмӕ ӕмӕ Сталинграды тохтӕ, Скӕсӕйнаг Карпатаг операци. Алкӕцыдӕр дзы ӕввахс кодта Уӕлахизы бон. Сталинграды тохы рӕстӕджы знаджы ӕфсӕдты хъуыд басӕттын, уый тыххӕй ӕппӕт ӕфсӕддон хӕйттӕн фехъусын кӕнын хъуыдис ӕхсӕвыгон размӕбырсты тыххӕй сусӕг хъусынгӕнинаг. Плиты Иссӕ бардзырд фехъусын кодта фӕндзӕм гвардион кавалерион дивизийы политикон хайады сӕргълӕууӕг Брытъиаты Мӕхӕмӕтӕн. Уый йӕ стӕлмац кодта уырыссаг ӕвзагмӕ ӕмӕ йӕ фехъусын кодта полктӕн, афтӕмӕй фашистты фӕндтӕ фӕсыкк сты. Хӕсты тыххӕй куы фӕдзурӕм, уӕд нӕ цӕстытыл уайтагъд ауайынц хӕстонты, ӕфсадфӕтӕгты, маршалты ӕмӕ инӕларты фӕлгонцтӕ. Уӕвгӕ Уӕлахизы бонмӕ се вӕрӕн канд уыдон нӕ бахастой, фӕлӕ ма наукон кусджытӕ дӕр. Уымӕн ӕвдисӕнтӕ фенӕн ис ӕртыккӕгӕм залы. Академиктӕ Абрам Йоффе, Алексей Крылов, Игорь Курчатов ӕмӕ Анатолий Александров бакуыстой хӕстон науты магниттӕ халыны системӕйыл. Уӕдӕ математиктӕ дӕр фӕстейы нӕ баззадысты. Мстислав Келдыш ӕмӕ Николай Кочин бакуыстой тагъд авиацийы техникон ӕууӕлтыл. Сергей Христианович та стыр ӕвӕрӕн бахаста сармадзантӕ фӕхуыздӕр кӕнынмӕ. Уӕрӕсейы ахӕм бинонтӕ нӕй ӕмӕ Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты йӕ зынг кӕй кӕртмӕ нӕ баппӕрста. Цыппӕрӕм залы фенӕн ис экспозици «Сила России в каждом из нас», зӕгъгӕ. Сӕмбырд дзы кодтой Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты скъолайы кусджыты ӕмӕ ахуырдзауты хӕстӕджытӕй чи архайдта, уыдоны къамтӕ ӕмӕ документтӕ. Уӕдӕ фӕндзӕм залы та фарстӕм майы фенӕн уыд театралон-музыкалон композици «Треугольные письма». Бацӕттӕ йӕ кодтой дыккӕгӕм, ӕртыккӕгӕм ӕмӕ фӕндзӕм кълӕсты ахуырдзаутӕ. Ӕхсӕзӕм залы равдыстой штурм Берлинӕй диорамӕйы репродукци, советон ӕфсӕдтӕ Берлины Рейхстаг куыд байстой, уый тыххӕй. Скъолаты хсӕн Уӕлахизы музей нымад у егъау проектыл. Арӕзт цӕуы Наша Великая Победа, зӕгъгӕ, музейон экспозицийы фӕлгӕты. Ӕлборты Алисӕ, Туаты Валерия, Гаджиты Давид сӕрмагондӕй программӕ йӕ рӕстӕгылӕн. Альбина, диссаджы скъола, дыккӕгӕм скъола мӕ хъуыдыимӕ афтӕ уыдис мӕнӕ раздӕр куыд уыдис, иуӕладзыгон, фӕлӕ бӕрӕг у, тынг ыл архайут, уый. О, тынг ыл архайӕм. О, стӕй йӕм нӕ уацхӕссӕг Ӕлборты Алисӕ дӕр нын сӕ тынг бӕлвырдӕй радзырдта, Ирмӕн ӕрдӕбон ма дзырдтам, зӕгъгӕ, нӕ, ома уӕхӕдӕг сӕ зӕгъат, фӕлӕ Алисӕ дӕр нын сӕ радзырдта. Ер кӕд гӕнӕн ис, уӕд ма кӕд исты зӕгъинаг ис, уӕд ӕй хорзӕхӕй зӕгъут, уымӕн ӕмӕ ер мӕнӕ цалынмӕ бадтӕн, уӕдмӕ хъуыды кодтон, зын цы ӕрыгон рӕсугъд ахуыргӕнджытӕ ис дыккӕгӕм скъола Беслӕны. Конкурс сын саразаид. Цӕмӕй зӕрдон дӕр радзурой, цавӕр предметтӕ ахуыргӕнджытӕ стут ма афтӕ дарддӕр. Кӕд гӕнӕн ис, уӕд уӕ хорзӕхӕй радзурут, кӕд ма исты мыййаг Ӕхсӕзон Диана райдиан кълӕсты ахуыргӕнӕг, Альма та англисаг. Англисаг ӕвзаг, о. Альма англисаг ӕвзаджы ахуыргӕнӕг у, стӕй ма ирон ӕвзаджы ахуыргӕнӕг. О. Махмӕ ис бирӕ ӕрыгон чызджытӕ. Ӕмӕ ер афтӕ куы зӕгъӕм, скъоламӕ кусынмӕ ничи цӕуы, уӕд уый раст нӕу. Уый тыххӕй ма махмӕ нӕ коллективы бирӕ ӕрыгон чызджытӕ нӕм ӕрбацыди фӕстаг ӕртӕ азы. Ӕмӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, нӕ ног скъола дӕр, ӕвӕццӕгӕн, исты хуызы сӕхимӕ. Стӕй ӕвӕццӕгӕн, цы къордимӕ кусынц, уый дӕр ахсджиаг вӕййы. Кӕрӕдзийӕн нӕ фӕдзурынц, куыд дзы у, ахастдзинӕдтӕ куыд сты. Германы ацы музейыл куы архайдтам, уӕд иуылдӕр цыдӕриддӕр нӕм ӕрыгон ахуыргӕнджытӕй уыдон нӕ цуры, мӕ цуры афтӕ ӕргом ӕрбалӕудысты, ӕмӕ иумӕ куыстам. Уый тыххӕй мӕ ир афтӕ куы зӕгъон, мӕнӕ мӕхӕдӕг ацы хъуыды рахастон ме мкусджытӕм, ӕмӕ йӕ мӕхӕдӕг бакодтон, уый раст нӕ уыдзӕни. Уый тыххӕй мӕ йӕ кодтам иуылдӕр иумӕ. Ӕмӕ йӕ кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ир иумӕ куы кусай, уӕд уый бирӕ хуыздӕр у. Ӕмӕ дзы бирӕ ӕрыгон чызджытӕ куыстой. Рабон мемӕ ӕрбацыдысты Дианӕ ӕмӕ Альмӕ, фӕлӕ ма дзы куыстой Илона, Салаты Илона, Куыдзиаты Инга, Хъуысаты Людӕ, бирӕ чызджытӕ. Иу дӕр афтӕ фӕстейы нӕ алӕуди ӕмӕ афтӕ нӕ загъта, мӕнӕ ӕз ам ницы бакуыстон, зӕгъгӕ. Сывӕллӕттӕ та сӕхӕдӕг? Сывӕллӕттӕ дӕр тынг архайдтой, иумӕ архайдтам. Сывӕллӕттӕ цалдӕр проекты скодтой. Ну, ахуыргӕнджытӕ дӕр семӕ куыстой, фӕлӕ сывӕллӕттӕ дӕр тынг сӕхи ӕрбайстой ӕмӕ сӕ зӕрдӕмӕ дӕр тынг фӕцыди. Ир-ма мӕ фарӕстӕм къласы лӕппутӕ фарстой, мах ма кусдзыстӕм афтӕ, зӕгъын, уӕдӕ, зӕгъын, иннӕ аз дӕр ма ног экспозици араздзыстӕм. Ахӕм музей патриотизмыл ахуыр кӕны, фӕлӕ ма Альбина мах стӕм советон сывӕллӕттӕ ӕмӕ хъуыды кӕнӕм патриотизм кӕцӕй рацӕуы, суанг райдиан кълӕстӕй ныртӕккӕйы скъолаты куыд кусынц, куыд архайынц, цӕмӕй сывӕллӕтты уарзондзинад райгуырӕн бӕстӕмӕ тыхджындӕр кӕна? Ну, ир алы бӕрӕгбон мах саразӕм мероприятитӕ, ӕмӕ дзы цыдӕриддӕр сывӕллӕттӕ вӕййы, уыдон иуылдӕр уым архайынц. Уый тыххӕй мах кӕнӕм афтӕ барӕй, уый тыххӕй ма дзы фыццӕгӕм къласӕй иуӕндӕсӕм къласӕй иуылдӕр цӕмӕй мбарой, уый иумӕйагӕй кӕнгӕ у. Ӕмӕ патриотикон патриотизм куыд цы уырыссагау ӕй куыд хонӕм, уый алкӕмӕн дӕр йӕ зӕрдӕйы бады. Ӕмӕ ахӕм мероприятитӕ куы саразӕм, уӕд ӕй, ӕвӕццӕгӕн, сӕ хӕдзармӕ куы ацӕуынц ӕмӕ куы радзурынц, уӕд ӕй хуыздӕр бамбарынц, мӕнмӕ гӕсгӕ. Ныртӕккӕ патриотон хъомыладыл ӕцӕгдӕр тынг кусынц, уый дызӕрдыггаг никӕмӕн у, уымӕн ӕмӕ Ерманы скъолаты дӕр куы фӕрсай, уӕлдайдӕр директорты, бӕрнон кусджыты иуылдӕр фӕзӕгъынц, зӕгъгӕ, сывӕллӕтты ӕмхиц кӕнынц. Лада, фӕлӕ ма нӕм цы ӕнхъӕлмӕ кӕсы? Ӕртӕккӕ ма цыфӕнды зӕгъын, ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ раздӕр дӕр, ныртӕккӕ дӕр кӕй кусӕм, Уӕрӕсе тыхджындӕр уый тыххӕй у. Стӕй мӕнӕ куы раздӕхӕм Уӕлахизы бонмӕ, уӕд сырх ӕфсӕддонты Уӕлахизы бон бӕрӕг кодтой Европӕйы бирӕ бӕстӕты. Зӕгъӕм, Польшӕйы уӕрӕсейаг минӕварад дидинджытӕ сӕвӕрдтой Варшавӕйы советон ӕфсӕддонтӕн цы мемориалон уӕлмӕрд ис, уым. Берлины дӕр хӕдбар паддзахӕдты ӕмхӕларады делегациты уӕнгтӕ Бразили, Вьетнам, Гондурас ӕмӕ Кубӕйы минӕвӕрттимӕ сӕвӕрдтой ӕфсӕддонты мемориалы цур, сарӕзтой растдӕр зӕгъгӕ кадджын мадзал. Берлины цӕрджытӕ та дидинджытӕ хастой Уӕрӕсейы минӕварады цурмӕ нацисттӕ сӕ кӕй суӕгъд кодтой, уый нысанӕн. Цалдӕр французаг горӕты уырыссаг ӕхсӕнады хъӕппӕрисӕй ацыд ӕнӕмӕлгӕ полчы акци. Лондоны бӕрӕгбоны мадзӕлттӕ райдыдтой фӕндзӕм майы, ӕстӕм майы та къаролы бинонтӕ ӕмӕ парламенты уӕнгтӕ ӕдзӕмӕй алӕугӕйӕ ссардтой, хӕсты чи фӕмард, уыцы салдӕтты нӕмттӕ. Уӕрӕсейы минӕварады кусджытӕ дидинджытӕ сӕвӕрдтой ӕфсӕддон музейы цур цыртдзӕвӕныл. Цымӕ Бельгийы та куыд ацыд ацы бон? Ныртӕккӕ дзы цӕрынц не мзӕххонтӕ дӕр ӕмӕ 80 азы фӕстӕ советон ӕфсӕддонты уӕлахизӕн цы кад кӕнынц, уымӕй фӕрсӕм нӕ уазӕджы дӕр. Комкоммӕ бастдзинады фӕрцы аныхас кӕндзыстӕм Бельгийы хъазахъхъӕгты цӕдисы атаман Роман Алиевимӕ. Ӕмӕ дӕ изӕр хорз, Роман. Изӕр хорз. Уой изӕр хорз, уой изӕр хорз. Арфӕгонд ут ӕмӕ бӕрӕгбӕтты хорзӕх уӕ уӕд. Стыр бузныг, Роман. Куыд уӕм ацыдис Уӕлахизы бон? Сабыргай ӕнӕмӕнг хъуыди нӕ фылдӕр, фӕлӕ Хуыцау афтӕ загъта, гыццылӕй сабырдӕр скодтам, уымӕн ӕмӕ уӕхӕдӕг дӕр ӕмбарут, гыццыл зын ситуаци у мӕнӕ ацы политикон хабарыл. Уыйас бирӕ адӕмимӕ дӕр нӕ бон нӕ уыди рацӕуын, фӕлӕ чи рацыди, уый рацыди мӕ йе гъдау бакодта мӕ куыд ӕмбӕлы, бабӕрӕг кодтам уыцы ингӕнтӕ нӕ советтон салдатты кӕм фснайд сты, уыдон. Зонӕм ӕй, видео дӕр систа, ныртӕккӕ мӕмӕ гӕсгӕ нӕ режиссертӕ равдисдзысты ӕмӕ цы ингӕнтӕ бабӕрӕг кодтат, цы бынӕттӕ бабӕрӕг кодтат, цӕмӕй у дӕ бон, цы у дӕ бон радзур бӕстон? Фарӕстӕм мӕй мах сымбырд стӕм, ацыдыстӕм, мӕнӕн не мзӕххон ирон лӕг кӕм и фснайд, Ланклар, сӕ горӕт афтӕ хоны Ланклармӕ дзы Афтӕ цалдӕр адӕймаджы иу бынаты фснайд сты ӕмӕ дзы не мзӕххон дӕр дзы ис мӕ алы аз дӕр уымӕ фӕцӕуӕм мӕ мӕ къух сывӕрӕм дидинджытӕй, ӕрывӕрӕм, сӕ нӕмттӕ сын се ппӕтӕн дӕр хъуыды кӕнӕм. Фыццаджыдӕр уыдонмӕ ацыдыстӕм. Тынг дард у мӕ адӕм уыйас чи бакуымдта, уырдӕм дард ацӕуынмӕ уыдон рацыдыстӕм машинӕтӕй, цалдӕр машинӕйы. Стӕй дыккаг бон мах ацыдыстӕм Корты маркетмӕ. Корты мӕргъты уым авд бынаты ис, авд ингӕны. Авд ингӕны ис, уыдон дӕр, уыдон нӕхи советон салдӕттӕ сты ӕмӕ уыдонӕн дӕр нӕ бон уыди афтӕ дидинджытӕ сыл ӕвӕрдтам, сӕ ном сын ӕрхъуыды кодтам, куыд ӕмбӕлы. Мӕнӕ Георгиевский лентӕтӕ дӕр сыл ӕрбастам се ппӕтыл дӕр. Сӕ цыртытыл. Стӕй уырдыгӕй мах рацыдыстӕм Вестлетран, зӕгъгӕ, ахӕм иннӕ горӕт Вестлетранмӕ. Уым та иу адӕймаг ӕфснайд ис, уымӕ дӕр бацыдыстӕм, уый дӕр бабӕрӕг кодтам. Стӕй уырдыгӕй мах рацыдыстӕм Провенмӕ. Провен, город Провен. Уырдӕм дӕр бацыдыстӕм, уым та уым дӕр нӕхи советон салдат ӕфснайдимӕ. Уырдӕм дӕр бацыдыстӕм, не гъдау скодтам. Се ппӕты уӕлмӕрдты фӕстӕ мах ацыдыстӕм мӕнӕ уыцы лаборатори кӕм уыди раздӕр немыцӕгтӕ Третий рейх кӕй хонынц, уым сӕ сарӕзтой лабораторимӕ, адӕмы лопуттӕ кодтой ӕмӕ стӕй дзы ракетӕтӕ дӕр арӕзтой. Бацыдыстӕм уыцы бынатмӕ ӕмӕ ма дзы бетоны афтӕ цыртытӕ афӕлӕйтты фундамент ӕддӕмӕ дзы баззадысты. Ӕндӕр дзы ницуал баззади. Ӕмӕ дзы афтӕ хъӕд хъӕдгомау гыццыл разади ӕмӕ дзы цыдӕр ӕддӕ плакаттӕ ма дзы уыди. Мӕ уыцы плакаттыл иуылдӕр уыцы хабӕрттӕ фыст уыдысты. Цы дзы уыди ам раздӕр, мӕ цытӕ куыстой, цӕуылты архайдтой немыцӕгтӕ, уый. Мах дӕр уым динджытӕ ӕрӕвӕрдтам, не гъдау скодтам, уӕддӕр уым зонын ӕй, бирӕ адӕм дзы фесӕфти. Уыцы бынаты бирӕ адӕм фесӕфти. Ӕвӕццӕгӕн, иу фондзсӕдӕй. Афтӕ мын ам чи цӕры йӕ алыфарс, ӕнӕуый адӕм, уыдон дзурынц, уым, дам, фондзсӕдӕй фылдӕр адӕм мардтой бон-изӕрмӕ. Уӕддӕр мах бацыдыстӕм динджытӕ ӕрӕвӕрдтам, чи сты, цы сты, уӕддӕр сӕ зонгӕ нӕ кӕнӕм, фӕлӕ зонӕм ӕй, нӕхи советон адӕм уыдысты ӕмӕ уыдон тыххӕй. Историйӕ куыд зонын, афтӕмӕй Бельгийы Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты рӕстӕг бынтон советон ӕфсӕддонты фарс нӕ уыдис. Абон цы цӕстӕй кӕсынц иумӕйагӕй афтӕ райсгӕ уыд? Ацы бон Абон ерынӕй куыд зӕгъын, ладӕ, мӕнӕ дыууӕ дихӕй сты адӕм. Мӕнӕ сӕхи адӕм чи сты, бельгиаг адӕм, уыдон дыууӕ дихӕй сты. Иу дих Европӕйы уылты, иннӕ дих та алкӕддӕр Уӕрӕсеимӕ куыста ӕмӕ кӕм сӕ куыст, кӕм сельхоз хабӕрттӕ, кӕм металлы хабӕрттӕ, алюминий, уыдӕттимӕ мӕнӕ сӕ бизнесментӕм куы кӕсай, уӕд уыдон Уӕрӕсейы фарсмӕ хӕцынц. Уымӕн ӕмӕ сӕ куыст иуылдӕр Уӕрӕсеимӕ баст у. Бирӕ ӕнӕуый адӕм та цӕмӕ хӕцынц Уӕрӕсейы фарсмӕ, уымӕн ӕмӕ сӕхи паддзах уыдон сыл гыццыл фылдӕр сӕ налогтӕ фӕфылдӕр кодтой, сӕ свет, сӕ газ, мӕнӕ сӕ коммунальный хабӕрттӕ иуылдӕр фӕфылдӕр сты. Ӕнӕуый адӕм ахӕй дӕр загътой, мах цӕмӕ хъӕуы Украинӕйы хӕстӕттӕ, мӕнӕ мах нӕ хӕдзӕрттӕн фылдӕр фидын байдыдтам, зӕгъгӕ, кӕйдӕр тыххӕй. Мӕ уый тыххӕй сӕ нӕ фӕнды Украинӕйы. Цыбыр ныхасӕй алчидӕр йӕхи мӕт кӕны. О, алчидӕр йӕхи мӕт кӕны, алчидӕр йӕ хӕдзары мӕт кӕны. Айдӕр, йер кӕмдӕр цыдӕр хӕст, дам, цы цӕуы, мах, дам, цы хъуыддаг и уыцы хӕстимӕ. Мӕнӕ мӕм мӕ светӕн, мӕ донӕн бафидын хъӕуы, зӕгъгӕ, уый тыххӕй кусын, уыцы хӕсты тыххӕй чи куса, ничи. Стӕй сӕ уынынц уже сӕ беженецтӕ иууылдӕр уынынц сӕхи куыд ӕвзӕр дарынц мӕ адӕм, ӕнӕуый адӕм ӕнӕмӕсхъӕдтӕ иууылдӕр сӕ сӕртыл мын афтӕ ныххӕцдзысты, тагъддӕр ма дам сӕ куы атӕрой ӕртриккой ардыгӕй. Гъер, кӕд гӕнӕн ис роман, уӕд ма нын ӕй зӕгъ бӕлвырддӕр. Гъер, арӕх вӕййыс ам дӕр одӕла дӕ хорзӕй хъуыды кӕнӕм, нӕ цалдӕр хатты нӕм уыдтӕ нӕ студийы дӕр. Мӕ дӕ хорзӕхӕй, зоныс ӕй, ам дӕр куыд фӕбӕрӕг кӕнынц фарӕстӕм май уый, ӕмӕ кӕд гӕнӕн ис, уӕд ма нын ӕй ды зӕгъ, цӕмӕй хицӕн кӕнер, зӕгъӕм, Бельгийы куыд бӕрӕг кӕнынц, стӕй махмӕ? Уӕллӕй, тынг, тынг дӕ Эрдыне куыд зоны, тынг нӕхимӕ мӕнӕн дӕр мӕ зӕрдӕ хсайдта ацы аз нӕхимӕ скӕнынмӕ, фӕлӕ мӕ къухы нӕ бантысыди, уымӕн ӕмӕ ам дӕр хъуамӕ ссарстаин уыцы хабӕрттӕ, ӕндӕр ӕз сӕ райдыдтон кӕнынмӕ, сӕ адӕмӕн дӕр куыд бабар кодтаин ӕмӕ мӕхӕдӕг куыд ацыдаин Ирыстонмӕ. Мӕ плӕнтты уыди Ирыстонмӕ ссӕуын, фӕлӕ ам баззадтӕн, уымӕн ӕмӕ адӕмимӕ ам сӕ размӕ слӕууын хъуыди. Фӕлӕ нӕхимӕ, уӕллӕй, нӕхимӕ мӕм уый сау мӕ урс куыд у, афтӕ. Нӕхимӕ уӕддӕр фылдӕр мадзӕлттӕ ис, цӕмӕй уыцы хабӕрттӕ кӕнӕм, стӕй фылдӕр къухы бафтауй адӕймагмӕ. Мӕнӕ мах алырдыгӕйты цӕрӕм. СНГ-йы адӕм чи сты, это казахтӕ, узбектӕ, сомихӕгтӕ, азербайджанӕгтӕ, иууылдӕр чидӕриддӕр советты уыди, уыцы адӕм иуылдӕр батымбыл вӕййӕм ам. Мӕ эр, допустим, куыд зӕгъон, азербайджанӕгтӕ сомихӕгтимӕ тох кӕнынц, фӕлӕ уыцы уӕлахизы бонмӕ баиу вӕййынц мӕ иу фынгыл сбадынц мӕ кӕрӕдзимӕ фсымӕры кӕстӕр кӕнынц. Ды та иу кӕныс Уӕлахизы бон сӕ баиу кӕны ахӕм адӕм. Ды та иу кӕныс ирон адӕмы. Мӕхъхъӕлӕттӕ дӕр алчидӕр. Дӕхӕдӕг дӕр иу кӕныс ирон адӕмы, стӕй азербайджанӕгты, дӕ мыггагӕй бӕрӕг у, фӕлӕ ирон, иронау куыд дзӕбӕх дзурыс, уымӕй та ма иу хатт зӕгъӕн ис, ӕмӕ ӕцӕгӕй дӕр ӕрмӕстдӕр ирон адӕммӕ фӕзӕгъынц мадӕлон ӕвзагмӕ дын стыр бузныг, дӕ мадӕлон ӕвзагыл афтӕ дзӕбӕх кӕй дзурыс, уый фӕдыл. Бузныг дын, рӕсугъд бӕрӕгбӕттӕ аразут. Арфӕгонд ут, сымах дӕр ма иу хатт ма зӕгъын, бӕрӕгбон хорзӕх уӕд. Ӕмӕ уын Хуыцау Уастырджи дзӕбӕх нӕ гыццыл Ирыстон сабыр дарӕд, ӕнӕнизтӕ дарӕд се ппӕт адӕм дӕр. Стыр бузныг. Бузныг, стыр бузныг. Хъуыдыйы фехъуыстат нӕ сымах дӕр. Скъолайы фӕдзурут ӕндӕр бӕстӕтӕ раздӕр куыд бӕрӕг кодтой Уӕлахизы бон ӕмӕ абон. Ома зонынц, ӕвӕццӕгӕн, Уӕлахиз канд уырыссаг ӕфсад не хсыстой, ирон адӕм не хсыстой, фӕлӕ Уӕрӕсейы цы паддзахӕдтӕ уыдис раздӕр, ома хӕдбар паддзахӕдтӕ СНГ кӕй хонӕм, уыдон дӕр стыр ӕвӕрӕн кӕй бахастой, уый, ӕвӕццӕгӕн, ӕнӕмӕнг гыццылӕй нырма амонут скъоладзаутӕн, Диана. Раст у. Гыццыл ма райдайӕм сывӕллӕттӕн уый ӕмбарын кӕнын. Мэр мӕнӕ роман цы бафиппайдта, ома, зӕгъгӕ, тынг хицӕн кӕнынц сау урсы, зӕгъгӕ, сау ӕмӕ урсы хуызӕн, ома хуызтимӕ сӕ барста. Гъер сымахмӕ гӕсгӕ, цымӕ йын гъер йӕхи дӕр куыннӕ фӕнддзӕни, цӕмӕй ссӕуа ӕмӕ ныр загъта дӕ бон дӕр, зӕгъгӕ, фӕлтау ӕм куы сбӕрӕг кодтаин. Сымахмӕ гӕсгӕ, гъер ӕндӕр ранмӕ куы бахауиккат, нӕ, гъер зӕгъӕм, цавӕрдӕр бӕстӕмӕ ацыдыстут ӕмӕ уым сӕмбӕлдыстут фарӕстӕм майыл, цавӕр ӕнкъарӕнтӕ уӕм уаид? Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, тынг ӕхсызгонӕн уаид, кӕй йӕ бӕрӕг кӕнынц, уый фӕдыл. Куы йӕ фениккат, бӕрӕг ӕй кӕнынц, уый уӕд нӕ? Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, о. Стӕй, ӕвӕццӕгӕн, ӕнӕмӕнг мӕн ӕрдӕбон куыд ранымадтам, афтӕмӕй дидинджытимӕ сӕрмагонд цыртдзӕвӕнтӕ дзы ис, уыдонмӕ бацӕуиккат. Уӕвгӕ уӕхӕдӕг искуы уыдыстут, зӕгъӕм, Мӕскуыйы парадмӕ афтӕ дӕр? Хъыгагӕн. Мӕхицӕн ерой, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, Мӕхӕдӕг уыдтӕн. Алы аз дӕр ӕрхъуыды кӕнын, ӕмӕ ноджыдӕр ма фӕнды иу хатт уыдтӕн. Уый уыди университеты ма куы ахуыр кодтон, уӕд фӕндзӕм курсы уыдтӕн, уӕд. Ӕмӕ афтӕ куыд фӕзӕгъынц, мӕ цард-цӕрӕнбонты дӕр ӕй хъуыды кӕнын, уый тыххӕй мӕ афтӕ арӕх уый, ӕвӕццӕгӕн, адӕймагӕн царды мидӕг иу хатт ӕрбахауы ахӕм фадат. Ӕмӕ ма иу хатт куы бафтауин, уыдон ӕхсызгон у. Альбина, ды дзурыс, фӕлӕ мӕнӕн та мӕ хъуыдыйы сӕрӕфтыдис зоныс афтӕ та дзургӕ-дзургӕ. Ӕр зӕгъӕм, ӕз скъолайы директор куы уаин, нӕ, уӕд фӕрӕзтӕ ссарин. Идея уыдзӕн. Хъӕппӕрис. Уый хорз у, уый хорз у. Уӕд фӕрӕзтӕ ссарин, мӕнӕ хуыздӕр ахуырдзаутӕ чи сты алы къласӕй дӕр, нӕ, фӕйнӕ иу ахуырдзау. Ӕмӕ сӕ аласын Сталинграды хӕст куыд уыдис, ома Мамаев курган кӕй хонынц, уырдӕм, Мӕскуымӕ, ома Ис нӕм ахӕм хъуыдытӕ, ахӕм хъуыдытӕ нӕм и. Ӕмӕ уӕд ахуырдзау дӕр разӕнгарддӕр кӕнид истори зонынмӕ. О, ахуыр, ахӕм хъуыдытӕ нӕм и. Ӕвӕццӕгӕн нӕ къухы бафтдзысты. Бузныг, адӕймаг ныфсӕй цӕры ӕмӕ уӕ къухы бафтӕнт. Махӕн та ныртӕккӕ нӕ къухы цы бафтдзӕн, уый реклама. Ӕртын азы размӕ Хӕмыцаты Хъазыбеджы разамындӕй цӕгатирыстойнаг альпинисттӕ схызтысты зӕххы къорийы ӕппӕты бӕрзонддӕр хохмӕ Эверестмӕ. Уӕ зӕрдыл уын ӕрлӕууын кӕндзыстӕм, хохы бӕрзӕнд у 8848 метры. Фӕндаджы райдиан уыдысты 22 спортсмены, уыдонӕй кӕронмӕ схӕццӕ сты астӕй. Ахӕм ӕнтыст нымад у рекордыл. Бафтаудзыстӕм ма уый, ӕмӕ уыцы рӕстӕг бирӕ фӕсарӕйнаг командӕты Германи, Франци, Америкӕйы Иугонд Штатты ӕмӕ Японийы спортсментӕ фӕнд кодтой Эверестмӕ схизын, фӕлӕ-иу ӕрдзон уавӕртӕм гӕсгӕ ӕрдӕгфӕндагӕй раздӕхтысты. Ирыстойнаг альпинисттӕ зындзинӕдтӕн ныффӕрстой ӕмӕ хохы цъуппыл уӕлахизы уыцы рӕстӕджы фӕндзай азы кадӕн ӕрсагътой Уӕрӕсейы тырыса. Уый сӕм фаг нӕ фӕкаст ӕмӕ ма Эвересты цъуппыл Хӕмыцаты Хъазыбег историйы фыццаг хатт систа видео дӕр. Командӕ та 1995 азы хатдзӕгтӕм гӕсгӕ дунейы нымад ӕрцыд тӕккӕ хуыздӕрыл. Ахӕм уӕлахиздзинад равдыстой 30 азы размӕ нӕ альпинисттӕ. Мах та дарддӕр кӕнӕм нӕ равдыст. Раст зӕгъыс. Кӕдфӕнды дӕр адӕмӕн ӕхцондзинад ӕрхӕссын удыбӕстӕйыл нымад уыдис. Уӕлдайдӕр та ныртӕккӕ. Ахӕм хъуыдыйыл хӕст у нӕ равдысты кӕронбӕттӕны хайы уазӕг этномодельер Уататы Зӕлинӕ. Ӕрӕджы бацӕттӕ кодта коллекци «Лепестки Победы», зӕгъгӕ, скодта ныртӕккӕ сӕрмагонд ӕфсӕддон операцийы чи архайы, уыцы хӕстонтӕн. Коллекцийы равдыст цӕттӕ кӕнынц 17 июнмӕ. Лада хӕдӕгай ӕрдӕм куыд кӕсы, цӕмӕй нӕ телевизормӕ кӕсджытӕ дӕр бамбарой, уый тыххӕй зын. Цымӕ автор йӕ коллекцийы цавӕр хъуыды бавӕрдта? Стӕй сӕимӕ баст. Ну, майдау, уый базонынӕн диссӕгтӕ нӕ хъӕуы, уымӕн ӕмӕ нӕ студийы саккаг кодта этномодельер йӕхӕдӕг Уататы Зӕлинӕйы зӕрдиагӕй зӕгъӕм, ӕгас нӕм цу, Зӕлинӕ. Изӕрты хорз. Ӕмӕ нын бӕстондӕр радзур дӕ хорзӕхӕй дӕ коллекцитӕ бирӕ хъуыдытӕ дӕм ис, бирӕ ныфстӕ дӕм ис. Ӕмӕ дын куыд ӕнтысы, стӕй ма йӕ куы базыдтон цыппар сывӕллоны мадтӕ, уӕд ноджы тынгдӕр бадис кодтон. Фыццаджыдӕр раст дзурыс, Лада, ӕхсызгон у уый ма куыд мад хъуамӕ йӕ дарддӕр хӕссон уыцы дзинад, уарзондзинад, стӕй дӕ фыдӕлты куыд хъуыды кӕнай мӕ сын сӕ ныхас, ном куыд хӕссай дарддӕр, ууыл. Фыццаджыдӕр, куыд мадӕй ӕмбарын, тыххӕй мӕ хистӕр сывӕллӕттӕ чи сты, уыдон бирӕ фӕдзурынц ууыл мӕ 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 фыдӕлтӕ чи уыдысты, мӕ цӕуыл дзырдтой, мӕ цӕуыл уыди сӕ цардӕмбал. Мӕ уыдон куы бӕрстон сты ӕртӕккӕйы рӕстӕджы адӕймагӕн йӕ зӕрдӕ ууыл дзырдта ӕмӕ куыд мӕ бон у баххуыс кӕнын, стӕй бавдисын мӕ зӕрдӕ цыл ӕхсайы, уый. Зонын ӕй ӕртӕккӕ мӕнӕ мӕ бон куыд сылгоймаг, куыд мад нӕу ацӕуын мӕ хуыз кӕнын сын быдыр кӕм сты, фӕлӕ мӕнӕ мӕ бон цы у, хуыздӕр цы зонын кӕнын, хуыйын, хуыйын уӕлӕдарӕс, хъуыдыйӕ кӕнын мӕ мӕнӕ мӕ зӕрдӕйы цы уавӕртӕй, уыдон хӕссын дзаумайы. Уыцы хъуыдытӕ йе сӕрды мӕ зӕрдӕйы ӕрцыдысты мӕ байдыдтон кусын. Куы йӕ байдыдтон цӕттӕ кӕнын, уӕд сабыргай адӕмимӕ дӕр уым чи ӕртӕккӕ абон чи сты, уыдонимӕ дӕр базонгӕ дӕн, стӕй мад дӕр, бинойнаг дӕр чи баззади ӕнӕ сӕ уарзон адӕмимӕ, уыдонимӕ дӕр кусын, цӕмӕй ӕз цы дзаумӕттӕ ӕрхъуыды кодтон, уыдон хӕссынц ахӕм ныхас. Алы бон дӕр хъуамӕ хъуыды кӕнай, дӕ фӕстӕ ис кӕстӕртӕ, мӕ дӕхимӕ куы бакӕсай, дзаумайы мӕн цы рхъуыды кодтон, уыдоны, цы скодтон, уыдоны, мӕ бамбарай, куыд тыхджын адӕймаг дӕ, куыд рӕсугъд адӕймаг дӕ. Ома дзаума хӕссы ӕнкъарӕн. О, фыццаджыдӕр о, стӕй цӕгдӕрӕй афтӕ у. Дӕ дзаума дӕхиуыл куы скӕнай, уӕд ӕй дӕхимӕ бакӕсгӕ, иннӕ адӕммӕ нӕ, афӕлӕ нӕ фыццаджыдӕр дӕхи куы феныс, уӕд дӕ зӕрдӕ дӕхицӕн цыдӕр ныхӕстӕ фӕдзуры. Мӕнӕ цы рӕсугъд дӕ, мӕнӕ цы дзӕбӕх уавӕр цӕуыс, мӕнӕ ӕртӕккӕ дӕ къахдзӕф куыд уыдзӕни, уымӕ гӕсгӕ. Ӕртӕккӕ мӕнӕ махмӕ куы цыдтӕ, уӕд цал хатты бакастӕ кӕсӕнмӕ ӕмӕ цал хатты цыдӕртӕ аивтай ӕви ницы? Мӕнмӕ гӕсгӕ Афтӕ бӕстонӕй нӕ кастӕй. Ӕртӕккӕ мӕнӕ рацыдтӕн нӕ Къостайы хӕдзар-музейӕ. Уым цӕттӕ кӕнын ӕвдыст. Мӕ цӕгдӕр зӕгъдзынӕн, мӕхимӕ кӕсгӕ дӕр нал бакодтон. Нал дӕр равдис. Цы хуызӕн ӕрбацыдтӕн сымахмӕ, фӕлӕ ӕнхъӕлын мӕ рӕсугъддӕр. Ер мӕнӕ ӕрмӕджытӕм куы кастыстӕм, ме куы бӕлвырд кодтам, зӕгъгӕ, равдысты размӕ Ладемӕ, уӕд федтон ахӕм цымыдисаг хъуыды, зӕгъгӕ, ер мӕнӕ камуфляж кӕй хонынц, нӕ, уый элементты, стӕй, зӕгъӕм, мӕнӕ рог ӕнкъарӕнтӕ цы дӕтты, ахӕм хъуымац, нӕ, ома мӕнӕ ӕнцондӕр ӕмӕ зындӕр хабар, ома ӕрцӕбаргӕ кодтон, мӕнӕ грубость ӕмӕ легкость кӕй хонынц, фӕлмӕндзинад. Уыдон иумӕ сбастай, ӕмӕ сӕ мӕнӕ нӕхӕдӕг уынӕм ныртӕккӕ нӕ телевизормӕ кӕсджытӕ дӕр сӕ фендзысты иу хатт ма, сарӕзтай дзы мӕнӕ ахӕм коллекци. Херхой куыд ис, ӕвӕццӕгӕн ӕмӕ уый мӕнӕ хуыйгӕ чи кӕны, гъер мӕнӕ хъуымацимӕ чи кусы, судзинимӕ, уыдон ӕй хуыздӕр ӕмбарынц. Нӕ гъер уый куыд ис иумӕ эстетикон ӕгъдаумӕ гӕсгӕ дӕр раст скӕнын, адӕмы зӕрдӕмӕ дӕр цӕмӕй фӕцӕуа. Фыццаджыдӕр ын цы хъӕуы? Куыд ӕй бамбарыс? Цӕмӕй Уый дын нӕ зӕгъдзынӕн, мӕхӕдӕг мӕ цӕрӕнбон цы уый куыст кӕнын. Мӕ алцыдӕр цыфӕнды дӕр ӕнкъарын куы уа, уӕддӕр ӕй дзаумайӕ дзурын ис. Ома, уӕлӕдарӕстӕм райгуыры миддунейы ӕнкъарӕнтӕй ӕвӕццӕгӕн. Алцӕмӕй дӕр ӕппындӕр, зӕгъгӕ, исты хабар уа, исты ӕнкъарӕн уа, афтӕ дӕр вӕййы ӕмӕ мӕнӕ цӕуыс нӕ проспекты ӕмӕ дзы исты федтай ӕмӕ дӕ зӕрдӕ загъта скӕн. Къостайы номыл дӕр цы коллекци конд, уый дӕр мӕнӕ цы мдзӕвгӕтӕ фыста йӕ цардӕй, йӕ хуызӕй. Мӕ зӕрдӕ йӕ ахӕм уавӕр рахаста. Мӕ афтӕ йын ӕй зӕгъын, мӕнӕ иу цӕмӕйдӕр алхатт дӕр дӕ зӕрдӕ зӕгъы мӕ иу скӕныс. Ӕвӕццӕгӕн, фыццаджы зӕгъдзынӕн уый ма ацы коллекци у ног, ӕвӕццӕгӕн, ӕндӕр хуыз. Вӕййы афтӕ мӕ фыццаджыдӕр мӕ зӕрдӕйы вӕййы нӕ фыдӕлты ныхасӕй дзырд. Ацы коллекцийы та сӕвӕрдтон абоны нӕ Дугмӕ гӕсгӕ, ӕвӕццӕгӕн. Уый дӕр у, фӕлӕ йӕ куыд бамбарын кӕнон, цӕмӕй цӕгдӕр мӕнӕ зындзинадмӕ, фӕлмӕндзинад иумӕ та сымбӕлой мӕ адӕймагӕй бамбара, цыфӕнды зындзинады фӕстӕ ракӕсы хур, мӕ дидинӕг дӕр йӕхи бавдисы, бӕлӕстӕ райхъал вӕййынц мӕ зонын ӕй, ӕнӕ зындзинадимӕ зын у, фӕлӕ хъуыды йыл кӕнут мӕ нӕ сывӕллӕттӕ дӕр нӕ фӕстӕ сты мӕ уыдон хъуамӕ ӕмбарой. Райсом кӕсдзӕни хур, мӕ дӕ зӕрдӕ хъуамӕ цин кӕна. Мӕ уыцы хъуыдытимӕ хъуамӕ цӕуой дарддӕр. Зын хъуыдытӕ сӕ зӕрдӕимӕ сӕ сӕрымагъзы нӕ уадзын. Уыцы хъуыды, Зӕлинӕ, раст у, зӕгъгӕ, дам, адӕймагыл сӕмбӕлыс ӕмӕ йын ӕгас цӕуай фӕзӕгъыс йе ддаг бакастмӕ гӕсгӕ. Ома ӕркӕсыс ӕмӕ йын аргъ скӕныс ӕмӕ йын раттыс, мӕнӕ куыд фӕзӕгъынц, аргъ ын скӕныс. Характеристика. О, афтӕ у цӕгӕй. Ома, цӕгдӕр афтӕ Дӕумӕ кусы уыцы приманашагау, куыд фӕзӕгъынц, по одежке встречают, по уму провожают. Ома, цӕгдӕр афтӕ у. Ер бынтон афтӕ нӕ, ер адӕймаг йӕ сӕры цы уавӕртӕй, уый дӕр йӕ дзаумӕттӕй хӕссы. Абон афтӕ, уый раздӕр адӕймагӕн йӕ бон нӕ уыди, мӕнӕ йӕ сӕры цы хъуыдытӕ и, йӕ дарӕсӕй дӕр бавдисын цы дзуры, уый. Раздӕр афтӕ тынг зын уыди. Мама, уӕд зӕгъ дӕ хорзӕхӕй, зӕгъӕм, иу 10 азы размӕ ӕмӕ абон Зӕлинӕ 10 азы размӕ цы уӕлӕдарӕс дардта ӕмӕ абон уыдон тынг хицӕн кӕнынц. Уӕдӕ 10 азы размӕ зыдтӕн мад дыууӕ чызгы. Ныр та дӕн мад цыппар сывӕллоны, ӕртӕ чызгы ӕмӕ мын лӕппу кӕдӕй-уӕдӕй самал кодтон, цӕмӕй уый дӕр мӕн уарза. Тыххӕй мӕ чызджытӕ сӕ фыды йеддӕмӕ никӕй уарзынц. Мӕ чызджытӕ афтӕ вӕййынц. Ӕмӕ уӕд афтӕ уайы, ӕмӕ лӕппуйы райгуырдимӕ дӕуӕн дӕ уӕлӕдарӕс дӕр аивта? Аивта, мӕ ӕмбарындзинад дӕр аивта. Йе ргомӕй зӕгъдзынӕн, уыцы уавӕры куы уыдтӕн мӕ зӕрдӕйы мӕ фырт куы хастон, уӕд тынг ногӕй та бирӕ хатт кастӕн Нарты кадджытӕм ӕмӕ та ногӕй мӕ зӕрдӕ загъта бакӕсын. Мӕ ӕндӕр цӕстӕй бакастӕн мӕ федтон Донбеттыры. Мӕ ёй номыл цы коллекци скодтон, мӕнӕ цалдӕр боны размӕ рцыдтӕн Дубайӕ, уым райста уыцы коллекци, лучшая коллекция года Дубай. Мӕнӕ Хуыцауы та цӕуын Коста-Рикӕмӕ на неделю моды. Мӕ уым дӕр ӕй бавдисдзынӕн уыцы Коллекци Донбеттыр. Зӕгъдзынӕн, махӕн нӕ фыдӕлты ныхас, йе Нарты кадджыты, нырыккон фысджыты тынг тыхджын сты мӕ сӕ тынг бирӕ уарзын дзурын, мӕнӕ цы дзаумӕттӕ фӕхуыйын, уымӕй. Ерсӕ, мӕнӕ дӕхӕдӕг дзурыс, зӕгъгӕ, ӕндӕр бӕстӕты дӕр вӕййыс, уӕдӕ ма цӕудзынӕ Хуыцауы фӕндӕй. Мӕ ма нӕ зӕгъ, дӕ хорзӕхӕй, ӕндӕр адӕмыхӕттытӕ та нӕм цавӕр цӕстӕнгасӕй кӕсынц, Ерманы? Ерманы цалдӕр боны размӕ, зӕгъгӕ, мӕнӕ Дубайы зӕгъдзынӕн ёсы циндзинад. Мӕ коллекци къабаты цӕмӕй конд у, ис ныхӕстӕ Гогичаты Георги ныффыста мӕ коллекцийӕн Донбеттыр иронау дӕр мӕ уырыссагау дӕр ӕмдзӕвгӕ. Йӕ зӕрдӕ йын балхӕдтон мӕ дзаумӕттӕй. Мӕ мын ӕй ныффыста ӕмӕ сӕ скодтон мӕ кӕцытӕ мӕхи къухӕй фыст, кӕцытӕ та машинӕйы конд ныхӕстӕ мӕ уым куы бавдыстон коллекци, уӕд сӕ телефонтӕ тынг нырыккон сын сты мӕ сразу дӕр афтӕ акодтой мӕ сын сӕ бавдыста сӕхи взагыл. Арабский взаг. Тӕлмац сын цы акодта? О, акодта ӕмӕ мын англисагау дзурын цы тынг рӕсугъд у. Адон цавӕр диссаджы ныхӕстӕ сты. Мӕ сын сӕ англисагау бамбарын кодтон, мӕ мах дам фӕнды бакӕсын. Цы мӕ хъуыдыйы цы уыди, цӕмӕй йӕ бамбарой, цы ныхас хӕссын, уый бакодтон. Мӕ байдыдтой кӕсын, цавӕр ӕвзаг у, цы конд у, Нарты кадджытӕ цы сты, Донбеттыр чи у. Ахӕм тынг дис бакодтой. Афтӕмӕй сӕ зонгӕ кӕныс Аивады уылты Зӕлинӕ зонгӕ кӕны Ирыстоны адӕмӕн, ома Ирыстоны цард парахат кӕны. Ома тынг рӕсугъд у. Тынг уарзын Нарты кадджыты, тынг уарзын скифты. Нӕ цӕмӕй конд у нӕ фыдӕлты ныхас дӕр, конд дӕр, дзаума, дӕр, сӕ ӕгъдӕуттӕ. Афтӕ ӕмӕ цыдӕр гыццыл хайӕ кусын. Мӕнӕ мӕ зӕрдӕ куыд фӕдзуры фыццаджыдӕр, фыццаджыдӕр мӕ куыд ивта цард, афтӕ ивтой сӕ дзаумӕттӕ, сӕ конд. Ды дӕ цыппар сывӕллоны мадмӕ махӕн фарст ис. Фылдӕр дӕ коллекцийы дзаумӕттӕ хистӕр кары адӕмӕн сты, нӕ, фӕлӕ кӕстӕртӕ та, уыдонӕн та цавӕр хъуыды дӕм ис? Ома, иу адӕймаджы зонд куыд кӕрды хистӕртӕн дӕр ӕмӕ кӕстӕртӕн дӕр? Йе мады зондзинад, ӕвӕццӕгӕн, ӕнцондӕр мын у уыцы хабар. Уый тыххӕй мӕ кӕсын, куыд рӕзынц, куыд сӕхи дарынц. Мӕ уымӕ гӕсгӕ ӕмбаргӕдӕрӕй кӕнын абоны сывӕллонӕн куыд ӕнцондӕр у бамбарын кӕнын нӕ ӕгъдӕуттӕ, цӕмӕй йӕ уарзой, куыд кадджын у нӕ ӕгъдау, нӕ ирон ӕвзаджы дӕр, стӕй культурӕйы дӕр диссаг. Мӕ цӕмӕй сӕхи взагӕй йӕ бамбарой, тыххӕй мын ӕнцон вӕййы. Уыйбӕрц сывӕллӕттӕ мын кӕй у, уый. Стӕй алчидӕр дзы, чи тынг бирӕ уарзы, хистӕр уарзы ахуыр кӕнын, дыккаг та мын у спортсмен, олимпийский резервы дзюдойы чемпион, лока дзюдо. Ма уый та ӕндӕрхуызӕн фӕдары йӕхимӕ уымӕ дӕр фӕкӕсын, Софиямӕ дӕр фӕкӕсын, ма афтӕ сабыргай мӕнӕ хуыйӕ куыд фӕкӕрды хъуымац, куыд фӕхъуыды кӕны, цӕмӕй цы хъӕуы, уый бавдиса адӕймагӕн, афтӕ, ӕвӕццӕгӕн, ацы хабар дӕр афтӕ у. Хъуыды кӕныс, кӕм цы зӕгъай ӕмӕ кӕм кӕцы дзаумайӕ, кӕцы вдисӕнӕй бавдисай ацы дзаума, цӕмӕй йӕ сывӕллӕттӕ дӕр бамбарой, куыд хъӕуы, афтӕ. Ерзалин ӕрдӕбон дӕр ма йыл дзырдтам, ома, зӕгъгӕ, коллекцитӕ дӕр алыхуызӕн вӕййынц, дзаумӕттӕ дӕр алыхуызӕттӕ вӕййынц, фӕлӕ ер ныртӕккӕ мӕнӕ нырыккон цард ӕмӕ раздӕр куы абарӕм, уӕд кӕс-ма, уӕддӕр раздӕр сылгоймӕгтӕ уыйас мӕнӕ ныртӕккӕ куыд ивынц модӕмӕ гӕсгӕ нӕ дзаумӕттӕ, ома кӕмдӕр нӕлгоймаг цы дары, мӕнӕ крой, зӕгъгӕ, нӕ нӕлгоймагыл цы фидауы, ахӕмтӕ ныртӕккӕ сылгоймӕгтӕ дӕр дарын райдыдтой. Ды куыд мӕнӕ гъер уыцы хабар дӕсны адӕймаг, зӕгъ-ма нын ӕй, ныртӕккӕ гъер ирон ӕгъдаумӕ гӕсгӕ дӕр куы дзурӕм, уӕд куыд раст у, уымӕн ӕмӕ бирӕтӕ, зӕгъӕм, карз цӕстӕнгасӕй кӕсынц уыцы хъуыддагмӕ хистӕр фӕлтӕр. Ды та гъер уыцы хъуыддагмӕ хистӕр хистӕр фӕлтӕртӕн зӕгъдзынӕн, ер нӕ нацмузей ис. Выставкӕ мӕ дзы скифтӕ цы дардтой, уыцы дзаумӕттӕ дӕр ис. Мӕ сӕм бацӕуӕнт, мӕ сӕ фенӕнт, цы дарӕстӕ уыдысты. Мӕ ӕцӕгдӕр мидӕгӕй-иу дардтой хӕлаф, бӕхыл-иу цӕмӕй сбада скифский, скифский жрицӕ-иу куыд хуыдтой, нӕ? Алчидӕр алцыдӕр зыдта мӕ дардта, мӕнӕ йӕ цард цы уавӕр хаста, ахӕм дзаума дардта. Кӕмӕн йӕ бон цы уыди, йой дардта. Йе зӕгъгӕ, модӕмӕ куы дзурон, уӕд мӕнӕ Къостайы рӕстӕг куы уыди, кӕннод Екатерина Великая рӕстӕг куы уыди, уӕд та цавӕр рӕсугъд дзаумӕттӕ дардтой нӕ чызджытӕ. Сӕ, сӕ дзаумӕттӕм куы бакастӕ, уӕд дӕ зӕрдӕ цин кодта. Ахӕм конд уыдысты сӕ къухтӕ ӕмӕ сӕ фӕсӕттӕ уыдысты фылдӕр, стырдӕрмӕ. Афтӕ-иу каст ӕмӕ нымӕ цыма гыццылӕн гыццыл чызг нӕ, фӕлӕ ӕцӕгдӕр куыд фӕдзырдтой фыдӕлты мад ирон адӕймагы хӕсгӕ ахӕм. Залина, ӕмӕ кысма герды радзырдтай, куыд уыдис уыцы рӕстӕджыты ӕмӕ куыд рӕсугъд уыдис аив нӕ? Абон та коллекцимӕ кӕсӕм ӕмӕ йӕ ды сбастай афтӕ зӕгъӕм, хӕстон атрибутикӕ дӕр дзы ис, нӕ? Уый цӕуыл дзуры? Уыцы рӕстӕджы уыцы дзаума ӕвдыста уыцы цард, йӕ абон сӕрмагонд ӕфсӕддон операци кӕй хонынц, уый куы нӕ уыдаид, уӕд, чи зоны, дӕуӕн абон дӕ коллекци дӕр ӕндӕрхуызон уыдаид. Ӕцӕгдӕр афтӕ уый тыххӕй ма Цард афтӕ у ӕмӕ цы рӕстӕг цӕры, уый зӕрдӕйы баззайы. Йе зӕгъгӕ, бынтон афтӕ мӕнӕ куыд загътай, камуфляж цы у, уый бынтон афтӕмӕй дӕр вӕййы ӕмӕ нӕ бацӕуы цардмӕ. Фӕлӕ адӕймагӕй афтӕ дӕр нӕ бамбардзӕни ӕмӕ мӕнӕ, зӕгъгӕ, кӕрдӕгы хуызӕн дзаума йӕ цвет куыд у, йӕ хуыз, зӕгъгӕ, кӕннод денджызы хуызӕн. Ма афтӕ куыддӕрты бацӕуы, цы уавӕры цӕрыс, уый дӕ дзаумамӕ дӕр бацӕуы. Зӕгъдзынӕн афтӕ сусӕгӕй-сусӕгӕй йӕ адӕймагы йӕ сӕры цы хъуыдытӕй, уыдон йӕ дзаумамӕ бахӕццӕ вӕййынц. Ӕмӕ куыд зонӕм, афтӕмӕй ма мӕнмӕ гӕсгӕ Германы ацы коллекцийы кӕцыдӕр элементтӕ баст сты уыимӕ, стӕй конд дӕр сты уый тыххӕй, ӕмӕ, зӕгъӕм, йе нӕниздзинад хъыгдард кӕмӕн у, нӕ, уыдонӕн дӕр дзы сӕ бон спайда кӕнын ацы дзаумӕттӕй, уымӕн ӕмӕ сӕрмагондӕй арӕзт хуыд сты уыдонӕн дӕр, нӕ растӕй бамбӕрстон? О, ёй куы байдыдтон ууыл кусын, уӕд мӕнӕ чи дзы абон уыцы лӕппутимӕ ис, ахӕмты мӕ иу гыццыл хъыгдардгонд сты сӕ цыдӕй дӕр къӕхтӕ, къухтӕ мӕ тынг зӕрдиагӕй семӕ дзурынмӕ мын барын кӕнынц. Афтӕ цы нӕ фӕнды, цӕмӕй мӕнӕ зӕгъгӕ дзаума скодтой мӕ адӕймаг сӕ куы уына, уӕд ӕй бамбара. Афтӕ сӕ фӕнды, цӕмӕй куы цӕуой, уӕд зӕрдиаг уавӕр сын хӕсса сӕ дзаума. Зынгӕ дӕр ма кӕна, нӕ уыйас. Уый сӕ зӕрдӕйы баззади, уыцы гыццыл къуылымпыдзинад. Ӕвӕццӕгӕн, рӕстӕг афтӕ уыди, ӕви раздӕр ууыл нӕ хъуыды кодтой. Сӕ дзаума уыйбӕрц хӕссы, уый. Ӕмӕ ууыл кусын, цӕмӕй адӕймаг куы фена нӕ лӕппуты, уӕд сӕ зӕрдӕ цин кӕна, цы рӕсугъд у, ӕцӕгдӕр ирон лӕппу цы рӕсугъд у, уыцы дзинад цӕмӕй хӕсса. Мадам, сӕхӕдӕг фӕзӕгъынц дын, нӕ куыд хуыздӕр ис скӕнын, зӕгъӕм, цавӕрдӕр курдиӕттӕ сӕм вӕййы? О, фӕдзурын. Мӕнӕ сӕ семӕ дзургӕ фӕкӕнынц, зӕгъгӕ, ӕддӕмӕ рацыдтӕ, кӕннод исты цыдӕртӕ кус, мӕ дӕ цы хъыгдары, кӕннод цы ма дӕ фӕнды, цӕмӕй дын ӕнцондӕр уа. Фыццаджыдӕр, фыццаджыдӕр мын цы загътой, цӕмӕй сӕ зындзинад бынтон афтӕ ма хъӕр кӕна, бынтон ӕвдыст ма уа. Ёй уыди сӕ фыццаг ныхас. Ёй куы фехъуыстон, уӕд ӕй бамбӕрстон, цы хъӕуы кӕнын фыццаджыдӕр, уый. Иннӕ хабӕртты та уже мӕнӕ куыд хуыйӕг, афтӕ ӕмбарын. Сылгоймаджы уӕлӕдарӕс ӕнкъардвӕццӕгӕн никуы уыдзӕнис, уый тыххӕй ӕмӕ куы дӕ фӕнда, уӕд ыл цыдӕртӕ ӕрцӕуынц ӕмӕ аивдзынӕ, нӕ? Зӕгъӕм, мӕн дӕ брошкӕтӕ риуылдаргӕ нысантӕ куы раласай, уӕд ыл ӕндӕр цыдӕртӕ гӕсгӕ ӕмӕ та ног хуыз дын фӕзындзӕнис. Нӕлгоймагӕн та, ома сылгоймагӕн, ӕвӕццӕгӕн, ӕнцондӕр у фӕлгонц ивын, нӕлгоймагӕн та цы дзы хъӕуы фылдӕр, чи зоны, дзыппытӕ цавӕрдӕр инструменттыл хӕссынмӕ ӕви Стӕй ма, кӕс-ма, раздӕр нӕм чырӕ телефонтӕ нӕ уыдис, нӕ хӕтӕлтӕ ныр фӕзындысты, уыдонӕн дӕр бынат хъӕуы кӕмдӕр сӕ сӕвӕрын. Уыцы хъуыдыимӕ ӕз нӕ уарзын мӕнӕ. Сылгоймаг уа, нӕлгоймаг уа, йӕ дзыппыты бирӕ цы тых сывӕры, уӕд. Мӕ зӕрдӕ рисгӕ фӕкӕны. Уый тыххӕй мӕ адӕймагӕн йӕ хуыз баивы, мӕ ныкъкъӕдз вӕййы, мӕ зӕрдӕ мӕ сӕры афтӕ тунгӕ фӕкӕны. Цытӕ бакуыстат уӕ рӕсугъдӕн? Ма ӕз куы фӕкӕндза, ма уӕд исты сайгӕ уавӕртӕ кӕнын дзыппӕн дӕр, цӕмӕй зынгӕ ма кӕна, стӕй дзы исты куы авӕрай, уӕд стӕй адӕймаг дӕр хъуамӕ йӕхи рӕсугъд байдайа хӕссын. Тынг рӕстӕг уыди мӕ мӕнӕ йӕ хуыз куы асайдта мӕ ӕмбаргӕ адӕймаг дӕр нал кодта. Искуыдӕм цӕу, кӕннод исты хабар кӕннод йӕхимӕ кӕсгӕ дӕр нӕ кодта. Мӕнӕ зӕгъгӕ цы скӕнон, мӕ цавӕр ныхас хӕсдзынӕн мӕ дзаумӕттӕй. Уыцы рӕстӕг уыди тынг зын. Абон алкӕцы адӕймагӕн дӕр йӕ бон у рӕсугъд хӕссын йӕхи, йӕ ныхас. Цыфӕнды бынатмӕ дӕр куы цӕуа, уӕд. Мӕ мӕн тынг фӕнды, цӕмӕй мӕнӕ зӕгъонӕй афтӕ мах культурӕ чи уарзы, стӕй йӕ зӕрдӕ кӕмӕн хъӕлдзӕг кӕны, уыдон куы кӕной ахӕм дзаумӕттӕ ӕмӕ сӕ хуызӕй дӕр адӕймаг ӕмбара. Ирон адӕймаг кӕй у, не? Ӕрмӕстдӕр ирон фӕлӕ ирон адӕм, фӕлӕ мӕнӕ уарзы мӕ кад кӕны культурӕйӕн. Мӕ ӕмбары, цы кадджындзинад у къухӕй конд дзаума, мӕ цы мӕ йын зона йӕ аргъ, ай къухӕй конд у мӕ 10 азы рацӕуа, фылдӕр аз рацӕуа, цыфӕнды рӕстӕг дӕр куы уа, хӕст дӕр куы ацӕуа, ӕндӕр хицауад куы рбацӕуа, уӕддӕр ацы дзаума къухӕй кӕцы конд у, уый цы ныхас хӕссы, уый хӕсдзӕни. Ӕрмӕстдӕр мӕнӕ ды йӕ скӕндзынӕ мӕ кӕдӕм скӕндзынӕ мӕ цы зӕрдиагӕй йӕ кӕныс, уый ды хӕсдзынӕ. Дӕ алы къахдзӕфӕй дӕр дӕ дзаума демӕ дзурдзӕни. Мӕ уый фыццаджыдӕр фӕдзурын, мӕхи сывӕллӕттӕн дӕр фӕдзурын. Искуыдӕм цӕуыс, уӕд ыл ахъуыды кӕ, дӕ иу хуызӕй дӕм адӕймаг хистӕр уа, кӕстӕр уа, кӕсгӕ дӕм кӕны. Мӕ цы дзурыс, дӕ дзых дӕр куы нӕ байгом кӕнай, уӕддӕр ӕй хъуамӕ ӕмбаргӕ кӕнай. Кӕй дӕ, цы дӕ мӕ дарддӕр дӕ зӕрдӕйы цы уыдзӕни, уый. Бузныг дын. Ерма нӕ фӕнды, цӕмӕй нӕ ныхасы кӕрон зӕгъай дӕ фидӕны, мӕнӕ хӕстӕгдӕр фидӕнмӕ дӕ пъланты тыххӕй. Мӕнӕ фыццаджыдӕр тагъд рӕстӕджы ацы сабат мӕнӕ Къостайӕн йӕ хӕдзары Бутыринӕй кӕцы уым уыдзӕни выставкӕ. Равдыст. Равдыст, о, мӕ хонын уӕ ӕрбацӕут, бакӕсут, ис дзы дзаумӕттӕ коллекцийы «Весь мир мой храм» Кремль кӕцы ӕвдыстон, уый. Иннӕ хабар та уыдзӕни мӕнӕ коллекци «Лепестки Победы» уый ацӕудзӕн Санкт-Петербургмӕ, стӕй иннӕ та Донбеттыримӕ цӕуын Коста-Рикӕмӕ. Ӕмӕ уӕлахизӕй сыздӕх фӕстӕмӕ. Журналисты дӕр Фӕстӕдӕр аныхас кӕндзыстут. Эфиры рӕстӕг тынг зынаргъ у, ӕмӕ фӕстӕдӕр аныхас кӕндзыстут. Куыд фӕзӕгъынц, рӕсугъддзинад, дам, дуне аирвӕзын кӕндзӕн. Ахӕм хъуыды ис уырыссаг ӕмбисонды. Куыд нӕм кӕсы, афтӕмӕй мах дӕр нӕ абоны фембӕлдӕн рӕсугъд кӕрон скодтам. Ӕвӕдза, аивдзинад ӕмӕ аивад куы баиу вӕййынц, уӕд дзы уымӕн ӕмбал нӕ вӕййы. Уадз, уӕ фӕндтӕ дӕр царды ӕххӕст кӕнӕнт, цӕмӕй уӕ хуыздӕр бӕллицтӕн арӕнтӕ ма уа. Раст мӕнӕ нӕ телекомпанийӕн куыд нӕй, афтӕ. Кӕсынц нӕм Цӕгат ӕмӕ Хуссары, Скӕсӕны ӕмӕ Ныгуылӕны, кӕмдӕриддӕр ирон адӕм цӕрынц, уым. Афтӕмӕй уал эфиры рохты дӕттӕм информацион хайады кусджытӕм ӕмӕ царды хӕрзтӕй хайджын ут ӕмӕ та нӕ ног фембӕлдмӕ. Ӕнӕниз изӕртӕ уыл кӕнӕд.